atu ʻo kakato maʻu mai ki muʻa. Kae ʻatā atu ʻo tia ni koe ke matou mui mai, fakamolemole. Ko e ʻEiki fakatataki, pea ʻoku ne heka ki ha ʻasi. ʻIo, ki he kiʻi manu, ko e tama ʻa ʻasi fefine. Mou mavava ki he ʻOtua ʻa e fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻao mo e kaikaila. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, tali muʻa ʻemau fakafiangai māʻoniʻoni fai ki he ʻAfiona. Tuku ke mau hiva, Hosana, Hosana, ko koe ia homau Fakamoʻui. Ko ʻemau lotu ia pea mo e fakafetaʻi, ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola ni ke kamata ke tau ngāue mamata ki he ʻaho ni, hono 321 ʻo e himi, 321. ʻE haʻu ki Saione ʻa hotau Mīsaia, ke ne fakamoʻui ʻa e kakai hia. Naʻe ʻikai masiva ʻi he fakamaau, he naʻe fai Hosana ʻi he fānau. Tau hiva Hosana, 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 Hosana ki hotau ʻEiki. Pea ʻoku kei ʻofa ki he fānau ʻEiki. ʻEiki ko Sīsū. Moʻoni ʻaupito. Tau ʻo fai ʻetau Hosana. ʻIo. Tau hiva Hosana, Hosana, Hosana. Mālō. Hosana ki hotau ʻEiki. Veesi fakaʻosi. Pea kapau te tau vaivai, ʻio, hono fakahā. Moʻoni. ʻA e ongoongolelei, tau. ʻIo. ʻE hiki honau leʻo, ʻe moʻoni ia. ʻE fai honau Hosana. ʻAupito. Tau hiva Hosana, Hosana. Fakafetaʻi. Hosana, Hosana ki hotau ʻEiki. ʻOmai ke tau lotu. Tau fai ʻa e lotu tāumaʻu. ʻO ka tafoki ʻa e angatuʻi mei he angakovi ko eni pē ia, ʻo ne fai ki he lao mo e totonu, ʻe fakamoʻui hono laumālie ʻe tokotaha ko ia. Ko e fekau lau ki he ʻOtua ko e laumālie lavea, ko e loto lavea mo mafesifesi, ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe he ʻAfiona. Koeʻuhi ʻe ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e fakamolemole. He ʻoku tau angatuʻu kiate ia pea ʻoku ʻikai te tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Ka tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki heʻeku tamai peá u pehē kiate ia, Hala tamai, kuó u fai angahala ki langi, kae tautonu kiate koe. ʻOku ʻikai te u kei taau ke lau fōfola. ʻOua naʻá ke fakamaau ʻi he tamaioʻeiki ʻo kita. He ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha tā moʻui te ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ui kitautolu ʻe he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe ke tau fakahā mo vete ʻetau ngaahi angahala mo e angakovi. Ke ʻoua naʻa tau kākā ʻo hūfia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ka ke tau fakahā pē ʻi he ʻalovaivai, mo e angamalū, mo e loto fakatomala, mo talangofua. Koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemole, ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou ʻamanaki ai kiate kimoutolu ko e fakataha ni, ke tau ʻunuʻunu atu ki he ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e angavaivai, pea mou angimui kiate au. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, ʻoku mau ʻalunoa pē ʻo afe mei hoʻo ngaahi hala ʻo hangē ko ha fanga sipi hē. ʻOku lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi feohi mo e holi ʻa homau loto. ʻOku mau maumauʻi hoʻo ngaahi lao māʻoniʻoni. ʻOku mau siʻaki e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea kuo mau fai e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. Pea ʻoku ʻikai hamau mālohi. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻe ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala fakahaosia. Ke fakamolemole ʻa kimautolu ʻo veteni ʻemau ngaahi angahala. Ke fakamoʻui ʻaki ʻa kimautolu ʻo fakatomala. ʻO hangē ko e ngaahi talaʻofa ne fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Pea ke tuku mai ʻe he Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio, ke mau moʻui ʻaki ʻamui ʻa e anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni fakapotopoto. ʻI he ongoongolelei ʻo e huafa toputapu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe ke ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi hoʻo ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi ʻa e angahala, ʻa ia kuo mau fai mo mau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hohoʻi ai ho finangalo, pea ke maʻa mo lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui, kae faifai pea mau hokosi ʻa e fiefiaʻanga taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi maʻa e ʻaho Sāpate fā ʻi māhina, ko hono ʻuhinga ʻa e tau fakakoloa ko eni, toʻo ia mei he 31 ʻo e ngaahi Saame, 31 ʻo e ngaahi Saame. Tau lau he anga maheni, 9 ʻo e veesi, pea tuku ki hono 16. ʻOku hā ʻi he peesi 635 ʻi he Fuakava Motuʻa, pea mo e 636. Saame 31, tau lau ʻi he anga maheni, 9 ʻo e veesi, pea tuku ki hono 16. Ki he pule ʻo e hiva, ko e Saame ʻa Tēvita. ʻOfa mai, ʻEiki, he ʻoku ʻiate au ha faingataʻa. Kuo ʻosiʻosi hoku mata ʻi he hohaʻa, pehē hoku loto mo hoku mānava. Kuo ʻosi ʻeku moʻui ʻi he fakamahani, mo hoku ngata ʻoku moʻui. Fakataha mo e ivi, pea ʻosiʻosi hoku moʻui, koeʻuhi ko e tokoni. Ko e meʻa ʻi hoku ʻū fili, kuo hoko ko e ika ʻana, pea ko e kavenga ki hoku kau nofoʻanga. Pea ki hoku kau feʻiloaki ko e ʻikiʻanga. Ka sio ha taha kiate au ʻi he hala, pea hola. He ne u fanongo ki he muhumuhu ʻa e tokolahi, ko e ilifia naʻe takatakai. ʻEnau puleʻaki fakataha mai, naʻa nau fakakaukau ke ʻave ʻeku moʻui. Ko hoku ngaahi taimi ʻoku ʻi ho nima, hamusi au mei he nima ʻo hoku ngaahi fili mo hoku kau fakatanga. Fakaulo mai hoku ʻEiki, fakamoʻui au ʻi hoʻo meesi. ʻĒmeni. Sea, ko ʻĪsaia 42. Kamata lau mei he veesi hono 4 ki he veesi 9. Ko ʻElohimi, ko e ʻOtua ʻo e fakamaau. Veesi 4. Ko ʻAtonai Sihova, kuo ne ʻomi kiate au ʻa e ʻelelo tamaako, ke u ʻilo ʻa e ngaahi lea ke tokoni ʻaki ʻa e ongosia. ʻOku ne fafanu au ʻi he pongipongi kotoa pē, ʻoku ne ueʻi hoku telinga ke fanongo hangē ha tamaako. ʻAtonai Sihova, kuo fakaava hoku telinga, pea ko au naʻe ʻikai te u talangataʻa, naʻe ʻikai te u foki ki tuʻa. Naʻa ku tuku hoku tuʻa ki he kautā, mo hoku kouʻahe ki he kau fusi kava. Naʻe ʻikai te u fufū hoku mata mei he fakamāpuapē mo e ʻanuhia. Ka ko ʻAtonai Sihova te ne tokoniʻi au. ʻA ia naʻe ʻikai te u tuku ke lavaʻi au ʻe hoku fakamāʻi. Ko ia, naʻa ku ngāʻi hoku mata ke hangē ha makakumu, ʻo u ʻilo ʻe ʻikai lava hoku fakamaau. ʻOku ofi ʻa ia ʻoku ne fakatonuhia au. Ko hai ʻe fakamaau mo au? Ka tuʻu leva, ko hai ia ʻoku hoko hoku mahopo? Ke ne ʻunuʻunu mai kiate au. Vakai, ko ʻAtonai te ne tokoniʻi kiate au. Ko hai ʻa e taha te ne lava hoku fakalea? ʻA, te nau ngangana kotoa pē hangē ha motuʻu kofu. ʻE keina kinautolu ʻe he ate. ʻĒmeni. Ko e anga pē ʻo e fakaʻamu kapau te tau lelei ki ai, ka tau fai pehē, ke tau ō muʻa ʻo hivaʻi ʻa Saione, ʻa ia ko e Kanopi Senituli, ʻi he konifelenisi ko ia ʻo e taʻu ni koloa mo mavahe mei Tonga. Tau ō muʻa kapau ʻe ʻi ai ha loto pehē ʻa e Houʻeiki Talaiti, tau ō fakafofongaʻi ʻa e ngaahi fonua. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi he leʻo, ʻi he mafai mo e ivi, ʻalu atu ʻo tau Saione, fai atu ʻetau fakalāngilangi ʻOtua. Mālō, mālō hiva, mālō hiva. Ko e ʻIpiseli ki he Hipulū ʻe tohi ʻe he ʻaposetolo ko Paula ki he kāingalotu ʻo Filipai. Filipai vahe 2, ʻa ia te u kamata lau mei he veesi 5 ki he 11. Filipai vahe 2, veesi 5 ki he 11. ʻIo, ʻiate kimoutolu ʻa e loto pehē, ʻa ia naʻe ʻia Kalaisi Sīsū foki. ʻA ia, neongo ʻene ʻafio ʻi he anga ʻo e ʻOtua, ka naʻe ʻikai te ne lau ʻene tatau mo e ʻOtua ko e meʻa ke ʻaʻake puke ki ai, kae kehe, naʻa ne fakamasivesivaʻi pē ia, ʻi heʻene toʻo ʻa e anga ʻo e tamaioʻeiki, mo ʻene hoko ʻi he tatau ʻo e tangata. Pea ʻi he ʻiloange naʻe hā ʻiate ia ʻa e tōʻonga ʻa e tangata, naʻa ne fakamaʻulaloʻi ia, heʻene hoko ko e fai fakalongofua, ʻo ʻoua ki heʻene mate, ka ko e mate ʻi he kolosi. Ko hono ope pē ia foki naʻa mātuʻaki ʻi he ʻOtua, mo ʻene foaki kiate ia ʻa e hingoa ʻoku māʻolunga ange ʻi he hingoa kotoa pē, koeʻuhi ke ʻilonga ha tuʻi ʻi langi mo māmani mo lalofonua, pea peluki ʻi he huafa ʻo Sīsū, pea ʻilonga ʻelelo, pea fakamoʻoni ko e ʻEiki ʻa Sīsū Kalaisi. Mo fakalāngilangiʻia ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ko e lēsoni fakaʻosi ʻe lau mai kitautolu he hoʻatā ni, ʻoku hā pē he Kosipeli naʻe tohi ʻe Mātiu, vahe 21. Te u kamata lau mei he ʻuluaki veesi ʻo tuku ki he 11 ʻo e veesi. Mātiu vahe 21, veesi ʻuluaki ki he veesi 11. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ʻi heʻenau ofi ki Selusalema, pea kuo nau aʻu ki Petefesi ʻi he moʻunga ko ʻŌlive, naʻe toki fekau atu ʻe Sīsū ha ongo ako ʻe toko ua, ʻo ne pehē kiate kinaua, Mou ō ki he vilisi ko eni ʻoku hanga mai, pea te mou ʻilo leva ki ha ʻasi ʻoku noʻotaki, pea ʻai mo hono ʻuhiki. Vete ʻo taki mai. Pea ka ai ha lea ʻe fai atu ʻe ha taha, pea mou pehē, ʻOku fiemaʻu kinaua ʻe he ʻEiki, pea ne tuku mai leva kia naua. Pea naʻe fai eni koeʻuhi ke fakamoʻoni ki he meʻa naʻe folofola ʻaki ʻe he palōfita ʻo pehē, Mou lea ki Saione, Ko ena ho Tuʻi ʻoku meʻa mai kiate koe. Ko e ʻEiki faʻa kātaki, pea ʻoku ne heka ki ha ʻasi, ʻio, ki ha kiʻi manu, ko e tama ʻa ha manu toho palau. Pea ʻalu ʻa e mālō ʻo na fai ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni kinaua ʻe Sīsū. Pea na taki mai ʻa e ʻasi mo hono ʻuhiki. Pea nau ʻai ki ai honau ngaahi pulupulu. Pea ne heka ai. Pea ko e fuʻu tokolahi ʻo e kakai naʻa nau falikiliki ʻa e hala ʻaki honau pulupulu ʻonautolu. Pea ko e niʻihi naʻa nau tuʻusi he ngaahi vaʻakau ʻo falikiliki ʻaki ʻa e hala. Pea ko e fuʻu kakai naʻe ʻalu muʻomuʻa ʻiate ia, pea mo kinautolu naʻe muimui mai, naʻa nau fekalangaʻi ʻo pehē, Hōsana ki he hako ʻo Tēvita. Hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hōsana ki langi taupotu. Pea ʻi heʻene hū ki Selusalema, naʻe ngātū ʻa e kolo kotoa ʻo nau pehē, Ko hai eni? Pea tali ʻe he fuʻu fononga, Ko Sīsū eni, ko e palōfita mei Nāsaleti ʻi Kāleli. ʻĒmeni. Ko e ngataʻanga e lēsoni ʻe lau mai kiate kitautolu ʻi he hoʻatā ni. Pea ʻoku ʻikai ke foki ʻa e faingamālie ko eni ke talanoa moʻoni maʻa e fānau, fakataha mo ia e talamonū ki he ongo mātuʻa fakafāmili foʻou ko eni, ʻi he ʻao ko ia ʻo e siasi. Fānau, ʻoku talitali lelei kimoutolu, ʻoku ʻofa atu ʻa e ʻEiki. Fakamālō atu ki he siʻi ngaahi mātuʻa, tauhi ʻetau fānau. ʻE talanoa ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa ia ki he hilo ʻa e fānau fakafeʻao ko ia kia Sīsū, ʻi heʻene fononga mai ko ia hū ki Selusalema. Pea naʻe hilo fiefia ʻa e fānau. Ko e kiʻi talanoa ʻoku ou fakaʻamu ke fai maʻatautolu fānau, ʻi he makatuʻunga ʻi he lēsoni ko ē hono ua naʻe lau. Ko e talanoa ko ia ʻa e ʻaposetolo, ʻo fakahinohino e kāinga Filipai, ki he tuʻunga ko ia ʻo Sīsū. Naʻe ʻi ai ha kiʻi pilinisi, naʻe talaki ki he kolo, ngaahi kolo takatakai ko ia ʻi Palasi, ʻe ʻaʻahi atu ʻa e kiʻi tamasiʻi, ʻo ʻikai ke mou feʻiloaki. Naʻe ngātū e fanga kiʻi kolo kotoa pē. Teuteu ʻe he kau fefine, kau mātuʻa, nau teu honau ngaahi ʻapi ke fakaʻofoʻofa. Tō e ngaahi ngoue talatau, fola pea mo e fanga kiʻi fala, talitali e tama pilinisi. ʻAho ko ē naʻe talaki ai ko ē ʻe aʻu atu e tama pilinisi, muʻa mai e kiʻi tamasiʻi masivesiva, hangē ha kiʻi homeless. Ko hono teunga, ʻikai ke taau ia ʻi he vakai ko ia ʻa e ngaahi ʻapi mo e ngaahi fāmili. Naʻe afe atu ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻo tukituki ʻi he ʻuluaki fale. Naʻe tuli ia ʻe he ongo mātuʻa. Tautautefito ki he fineʻeiki, tuli ʻe ia e kiʻi tamasiʻi, ʻo ʻikai ke taau e teunga ke hū mai heni, ʻoku mau talitali kimautolu ʻa homau pilinisi. Hū atu ki he fale hono ua, meʻa tatau, tukituki. Tali mai e fineʻeiki, ʻalu ki tuʻa, ʻalu ki tuʻa, te u tā ki he kau polisi. ʻO ui ke haʻu, pea mo e teunga kae taau. Naʻa ne hoko atu ki he fale hoko, fānau, ne ʻosi ʻi ai pē ʻa e konga mā ia pea mo e ipu vai ʻi he ngaahi loto fale. Kole ange tamasiʻi, mai muʻa haku inu, mai muʻa haku konga mā. Kalokalo pē ʻa e kau fefine. Kau talitali pē nautolu ki he pilinisi. Naʻe aʻu e kiʻi tamasiʻi ko eni ki he ʻapi fakaʻosi. Naʻa ne tukituki atu, hū mai ʻa e fineʻeiki, ʻo ne fakaafeʻi e kiʻi tamasiʻi masiva ko eni ki hono loto fale. Naʻa ne ʻange ʻene kiʻi konga mā, naʻa ne fakainu ia ʻaki ʻa e ipu vai ko ia kuo ne teuteu. Pea lolotonga ko ia ʻeta pōtalanoaʻaki, talaange ki ai, ko ʻemau nofo ko eni ko e talitali ʻa e pilinisi ko ia ʻe haʻu mei Palasi. ʻE talaange leva ki he tamasiʻi, fakahā ki ai ʻa e foʻi mama ko ia fakatuʻi. Naʻa ne vete leva hono teunga fakamasivesiva. Pea ʻohovale ʻa e fineʻeiki ko eni, tā ko ʻene kiʻi tamasiʻi pilinisi. Naʻe pavake atu hono ongoongo ki he kolo. Tā ko e kiʻi tamasiʻi ko ē naʻa mou tuli ko ē ki tuʻa. Naʻe ʻikai ke mou fakaafeʻi mai ʻi homou loto ʻa e kiʻi tama pilinisi. Ko e talanoa ia ko ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Fānau, ʻoku tokolahi ʻaupito ʻa e fānau masivesiva honau teunga he ʻaho ni. ʻIkai ke toe tali ia ʻe he ngaahi loto fale. Tuli ia ki tuʻa. Pea naʻa mo e siasi, kae toʻutupu, ʻoku ʻikai ke talitali lelei kinautolu. ʻA e faʻahinga ko e fakakonā, mo e faʻahinga ko ē ʻoku ʻikai ke talangofua. Ko e akonaki ko ia ʻo e kiʻi talanoa ko eni, kiate kitautolu, ʻa siʻi ngaahi fāmili. Tau talitali muʻa ʻa e pilinisi ʻoku afe mai. He ko e afe mai, ko e afe mai ʻa e pilinisi ko ia ʻo loto lahi. Ko e fehuʻi, te ke fakaʻatā ʻa e matapā ʻo loto fale, ke hū atu ki ai ʻa e pilinisi pe ʻikai? Ke ke kau koe ʻi he siʻi ngaahi faʻē, nau tuli ko ia ʻa e kiʻi masiva ko ia. Ko e kole kiate kitautolu, Mavava Fefī, Siasi ʻa Meli mo, fakaava muʻa tau ngaahi loto fale. ʻI ai ha taha ʻe tukituki atu, ʻe tukituki atu ʻa e fiemaʻu ʻa e meʻi vai ʻo mā, ʻe maʻu tokoni ia, ʻo fai pehē ʻo talitali ʻa e pilinisi ko ia ʻo loto lahi. ʻOku ou talamonū atu ki he teu ʻo ʻetau kātoanga fāmili, ʻe moutolu e fānau, tau teuteu lau ʻetau ngaahi lēsoni, ngaahi veesi folofola, fai atu ʻetau hiva Hosana, talitali ʻa e pilinisi ko ia ʻo e melino ʻe hoko mai ʻi hotau kolo. Ke tau lotu. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu ʻoku ke afe mai ki homau ngaahi loto fale. ʻA e meʻa lahi ʻoku mau tekeʻi ko e tuʻu, ʻo ui pē ko e fotu. Ka ko e fōtunga, naʻa ke fakamasivesivaʻi koe, ʻo ke fakahā ʻa e lāngilangi kakato ʻo e ʻofa taʻengata ʻa e ʻOtua. ʻEiki, mau lotu pē ke fai tāpuekina siʻemau fānau, tau fai lautohi, fānau lautohi. ʻI he ngāue, ʻi he fatongia ʻoku mau fai. Honau sino, ʻatamai, mo honau laumālie. ʻOku pehē ʻOtua ʻemau fakafetaʻi atu. Mo ʻemau talamonū ki he ongo meʻa mali ʻo e ʻaho. Naʻa mau fakamoʻoni pē ki he ʻaho, ki he māfana pea mo e fiefia ʻo e kātoanga. Tuku muʻa ke pehē ʻemau fiefia ʻi he ʻaho ni. Fakataha pea mo e fononga fakatuʻi naʻe fai ʻe Sīsū. Ke teuʻi ai e moʻui ʻa e ongo mātuʻa ke na hoko, ke hoko na ki loto fale. Tuku ai ʻa e maama, pea mo e kelesi, pea mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua. Fakamonūʻia ʻa e manava, ʻo ʻi he fononga fai ʻe au. Ko ʻemau lotu ia, mo e fakafetaʻi, tuku kolōlia kia Kalaisi ko e ʻAlo, ʻa ko Ua Folofola Hipe, Ngāueʻanga 21 ni, ko e 435 ki he 495, kātaki mai ke tau hiva. Sīsū ne hāʻele mai, ko e Tuʻi ʻIsileli. Kuo heka ki he ʻasi, hangē he palōfita. Sī, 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 Hosana ki he ʻEiki. ʻE, siʻi leʻo he tamaiki. Hosana ki he ʻEiki. ʻE, siʻi leʻo he tamaiki. Te u fola ʻosi ʻeku koloa, ke hāʻele ai hoku Mīsaia. Te u fola ʻosi ʻeku koloa, ke hāʻele ai hoku Mīsaia. Kosipeli ko ē naʻe lau, Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 21, ʻoku ʻi ai ʻa e veesi ʻe ua ko eni. Kau ke fakamatalaʻi ai ʻa e tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai ʻa e hāʻele fakatuʻi ko eni ʻa Sīsū. Veesi 8 mo e 9. Pea ko e fuʻu tokolahi ʻo e kakai, naʻa nau falikiliki ʻa e hala, ʻaki honau ngaahi pulupulu ʻonautolu. Pea ko e niʻihi, naʻe tuʻusi ʻa e ngaahi vaʻakau, ʻo falikiliki ʻa e hala. Pea ko e fuʻu kakai naʻe muʻomuʻa ʻiate ia, mo kinautolu naʻe muimui mai, naʻa nau fekalangaʻi ʻo pehē, Hosana ki he Hako ʻo Tēvita, poto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, Hosana ʻi langi taupotu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kau mai ʻa e falelotu mavava fiefia ki he ʻOtua, ʻo fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai kiate ia. Tapu kia Falelala Liu mo houʻeiki. Tapu kia Famelomelo he lotu, kau mai ko Tuihuo, mo e kau matāpule hono kotoa pē. Tapu ki he faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue ni. Kau mai e faifekau, ʻo ne hanga mo kimoutolu kotoa pē, e kau faifekau tau kau fakataha ʻi he Maʻunga Kelesi Tui. Tapu ki he kau vasi koula ʻo e lotu, kau mai e kau tangataʻeiki, kau malanga, kau akonaki, pea pehē foki e faihiva, kau mai e kau hiva mālie, taha ko ia ʻo e vāhenga ko eni, keukeu ʻi heʻetau konifelenisi. Tapu ki he talavou pea mo e finemui fakaʻofoʻofa, faʻu fāmili ko ia ʻo e ʻaho ni. Kau mai e kau talavou mo e kau finemui, aʻusia ʻetau fānau. Kalanga kiate au ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā ke talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ʻi he Maʻunga Kelesi ko ia ʻo e ʻaho ni. Kau mai ke talitali lelei ʻa e siʻi ngaahi maheni, ʻa e kaumeʻa ʻo e falelotu mavava fiefia, ʻoku tau kau fakataha ʻi he maʻalali ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ua ʻa e maʻalali ʻoku tau kātoa ko ia ʻi he ʻaho ni. Ua, ko e hāʻele fakatuʻi ko ia ʻa Sīsū, Sāpate Fāmili, tau maheni mo ia. Taʻu eni ʻe 2000, 23 nai hono fakamanatua, fakamāmani lahi e lotu faka-Kalisitiane, ʻoku tau kei fai pē ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Hono ua e malimali, ʻe tau fakafetaʻi, faʻu fāmili ko eni ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. Naʻa tau fakamoʻoni kātoa pē ki ai, ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻa hono fiefia ʻi he kātoanga ko ia naʻa tau kau fakataha. Ka ko e Sāpate Pāme, ko e Sāpate ia ʻoku ou mo au, pea mo hotau ʻEiki. Pea ko e fakakaukau, ke ke fakafola ʻosi hoʻo koloa. Ko e kau hiva mālie ka mei hifo, ʻoku ui ko e fola ʻosi. Ka ko ʻenau vaivai, ʻoku mālie makehe atu pē moutolu ko ena, ia mei he fakahihifo. Ka ko e poleʻi ko ē kiate kitautolu, ʻa e kau Kalisitiane, ke fola ʻosi ʻetau koloa, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe kinautolu naʻa nau muimui ko ia, fakafeʻao ko ia ʻia Sīsū ʻi he ʻaho ko ia. Ua e fakamatala ki ai. Naʻa nau huʻi honau teunga, honau pulupulu, ʻo fola, ke hāʻele ai ʻa e hono ua, naʻa nau tuʻusi ʻa e ngaahi vaʻa kau, pea mo e vaʻa pāme, hono fakamatala ko e ngaahi vaʻa pāme, ʻo folahi, ʻo falikiliki, naʻa nau taʻataʻalo atu ʻia Sīsū. Ko e Tonga, maheni ʻaupito ia pea mo e tali tuʻi. Taha kotoa pē, taimi ʻoku fakahoko mai ai, ʻe hāʻele mai e tuʻi, pe ko e hā e kātoanga ʻoku fai, ʻoku mātuʻu ʻa e fefine Tonga. Toʻo mai ʻa ʻene lelei taha mei he launima, ʻo aʻu ki he ngaahi konga ngatu fakaʻofoʻofa taha. Pea mei he fiu, ʻo aʻu ki he fatufā. Pea mo aʻu ki he ngaahi fala kehekehe, tālā ko ia ʻo Tonga. Ke fola ia koeʻuhi ke hāʻele ai ʻa e tuʻi. Ko e fatongia pē ia ʻotautolu ko e Tonga, ko e taimi ʻoku tau fotu ai ki he pangai ko ia ʻo e tuʻi, ʻoku tau ʻave ʻa e lelei taha ʻi hono kava, ʻi hono toho, kae ʻumaʻā hono tokoni. Kae fakaʻohovale ki he kakai ko eni ʻa e fekau naʻe fai ʻe Sīsū. Naʻa nau fanongo lelei pē ki ai, ka ʻoku mou ō ki he vilisi hoko mai. ʻOku ʻi ai e kiʻi ʻasi mui ai, heʻeki he kasi, mou vete ia ʻo taki mai. Mahalo pē naʻe fifili ʻa e kau ako pe ko e ʻuhinga ko e hā ʻa hono ʻomi ko ia e kiʻi ʻasi. Pea kapau ʻe fehuʻi atu ʻe he ongo mātuʻa ko ē ʻanaua ko ē ʻasi, ka mou talaange ki ai ʻa e fekau ko eni ʻoku fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki. ʻE taimi lahi, tautolu ko ē ʻoku maʻu mafai, tau ʻalu pē foʻi fekau, vete mai, taki mai, toʻo mai, ka tau ai pē pe ʻeke atu, pe ʻikai ʻoku tau ō pē tautolu koeʻuhi ʻo toʻo mai. Ka ko e foʻi fekau ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, mou ō vete mai ʻa e ʻasi. Vete fakalelei, ka lea mai ʻa e tau ʻana ko e ʻasi, ka mou tala fakalelei pē ki ai, ʻoku fiemaʻu ia ʻe he ʻEiki. Naʻa nau taki mai ʻa e ʻasi, naʻa nau puke honau pulupulu ʻo faliki ʻa e ʻasi. Pea hāʻele ki ai ʻa e tuʻi, ka ko e taimi ko ia naʻa ne ʻi ʻolunga ai ko ia ʻi he ʻasi. Ko e mamata ko ē ki ai ʻa e kau ako pea mo e nautolu ko ia ʻi ai ʻi he ʻātakai ko ia. Moʻoni ʻaupito ʻa e meʻa ko ē naʻe lea ki ai e palōfita. Palōfita ko ʻAisea. Moʻoni ʻaupito e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Sakalaia. Tā ko e Sāpate ko e hāʻele fakatuʻi, naʻe ʻosi kikite pē ia, ʻosi palōfisai pē ia, ia mei he taʻu ʻe 500 kimuʻa. Kāinga, ko e hāʻele faka Pea fakatuʻupakē. Naʻe ʻosi tala pē ia meia Sēnesi ʻo aʻu mai kia Malakai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku kole ai kitautolu ke tau lau e talanoa ko ia ʻo e Tohi Tapu, he ko e talanoa ia ʻo kau kia Sīsū. Pea mai kitautolu, lau pē ʻa e foʻi Sāpate, ʻo toki puke ki heʻetau tohi, ʻe maʻu e foʻi talanoa. ʻIkai, ko e talanoa ko e hāʻele fakatuʻi ʻa Sīsū, naʻe ʻosi tala pē ia ʻe he kau palōfita ʻi ai ʻaho. Taimi naʻe fai ko ē hāʻele fakatuʻi, naʻe ʻi ai pē hono tau ʻaʻala. ʻOku ʻi ai pē ʻetau ngaahi hiva ʻoku fai ʻaki ʻa ʻetau talitali ko ē mo ʻetau faʻaʻala. Naʻe pehē pē ʻa e fuʻu kakai ko ē naʻa nau muʻomuʻa mo muimui ko ia kia Sīsū, hāʻele fakatuʻi, naʻa nau kalanga fiefia, Hōsana ki he Hako ʻo Tēvita. Ko e ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Hōsana ʻi langi kakato. Talanoa ko eni, ʻoku hiki tohi kātoa ia ʻe he kau faʻu kosipeli. ʻIa Mātiu, Maʻake, Luke, pea mo Sione. ʻI ai e kiʻi faingamālie, ko e toe foki ki ai ʻo laulau ʻa e talanoa ko eni. ʻOku kiʻi fōtunga kehekehe pē ʻenau fakalea. Ka ko e laumālie tatau. Laumālie tatau. Mahino pē talanoa, ʻoku fehuʻi atu, fakatau ki he tala. Ko e hā hoʻo koloa ʻi he fie fola ʻosi hoko mai ʻa e Mīsaia? Ko e hā e koloa ʻe ke ala toʻo ke fola ʻi he hala puleʻanga pe ko e loto fale, pe ko e loto fale ʻo e siasi, ʻi he hāʻele ange ʻa e ʻEiki? ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe kinautolu ʻi tuʻa Selusalema. Fakatokangaʻi ange e talanoa. Ko e talanoa ko eni naʻe fai ʻi tuʻa Selusalema. ʻI he fononga ko ia naʻe fai ʻe Sīsū ki Selusalema, naʻe fai kātoa eni ʻi tuʻa Selusalema ʻa e hāʻele fakatuʻi. Hono ua, naʻe tokanga ʻa Sīsū ki he kolo ko ia ʻoku hāʻele. ʻOku lea ki ai ʻa e kosipeli ko ia ʻa Luke. Vahe 19, veesi 37 ki he 40. ʻOku fakamatala ia e talanoa ko ia. Ka ʻoku kiʻi makehe ʻa e fakamatala ko ia ʻa Luke. Ko e aʻu atu ko ē ʻa e fononga, mamata atu ʻa Sīsū ki he fuʻu kolo, pea talamai naʻa ne tengihia ʻa e kolo. Naʻa ne tengihia ʻa e kolo. Ko e tengihia ko e tangi, ko e ʻoiauē, ko e fakafua. Ko e tangi laulau. Pea naʻe tutulu ʻa e ʻEiki ʻene mamata ki he kolo. Ko e fuʻu kolo fakaʻofoʻofa Selusalema. Hangē pē ko e hiva ko ē ʻoku lea ko ē ki Nukuʻalofa. Ko e Nukuʻalofa ko e kolo hau ia ko ē. Ko Selusalema, ko e kolo hau ia ko ē ʻaho ko ia. Ka naʻe tutulu ʻa e ʻEiki ʻene vakai atu ki Selusalema. Ko e hā e koloa te ke foaki? Ko e kiʻi fehuʻi pē ia ʻe taumaiā. Ka ko e tō atu pē ki he tali. Kapau naʻa nau falikiliki ʻaki honau pulupulu ʻa e hala ke fononga ai ʻa e Mīsaia. ʻA ia ko e foʻi ngāue naʻe fai, ʻa ia naʻa nau sio tonu. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku tau fakakaukau pē ki ai, ʻi he anga ko ia ʻo e talanoa. ʻI heʻetau fakakaukau, pea mo ʻetau mahino, pea mo e maama ko ē ʻoku tau maʻu, pea mo e tui ko ia ʻoku tau maʻu, pea maʻu. Naʻe talanoa hake ʻe fai ki ai ʻa e kau faifekau, ʻa e kau faifekau tau ko ia ʻo Maui. Naʻe ʻi ai e polokalama ako, ʻe fai ʻe taha ʻo e kau, nautolu mataotao ʻi he ngaahi meʻa fakasōsiale, pea ʻoku ʻi ai foʻi siakale ai, pea ʻoku ʻi ai, pea mo hono vahevahe, ʻa ia ko e foʻi pale. ʻA ia ko e anga ʻetau sio ki ai, ko e ako, ʻoku ʻi ai kalafi, ko e kalafi, ko e foʻi pale, pale, pale. Pea ʻoku vahevahe leva e foʻi pai ko ia, pe ko e foʻi keke ko ia, ʻo fakatatau ki heʻetau anga ko ē ʻetau foaki ko ē ʻe fai. ʻE fehuʻi foki ʻe faifekau, ʻe tuʻu ia ai, pēseti ʻe 10, ko e meʻa te ke foaki ko ē ki he ʻOtua. ʻI ai e pēseti ʻe 25 ai, te ke foaki ʻe koe ki he siasi. ʻI ai mo e pēseti ai, mahalo pē naʻa pēseti ʻe 20, ʻe foaki ia ki ho fāmili. Ka ko e toenga leva ʻo e foʻi keke, ko hono toenga ko e pēseti lahi ko ia, ʻoku ke foaki ia ʻe koe, ʻo fakatatau ki hoʻo fakakaukau, ʻa e meʻa ʻi loto. Ko e kole ko ē kiate kitautolu, ʻe anga fēfē ʻetau foaki? Ko e fola kāinga, ko e foaki. Ko e fola. Ko e foaki. Ko e feilaulau. Ko e fakalea ko ē, ko e fola. ʻA e ko. Ko e kiʻi koloa ko ē fiemaʻu ko ē ʻe he ʻEiki ke ke foaki ai. Ko ho loto, mo ho ʻatamai, mo ho laumālie, pea mo ho ivi. Ko e hā e fekau mahuʻinga taha mo mamafa? ʻOfa pē ki he ʻOtua, ʻaki ho ʻOtua. ʻOsi feʻunga. Ka ke fai pē ki ho kaungāʻapi, ʻosi feʻunga. Ko e foʻi pulupulu pē ia ko e kiʻi konga ngatu pē ia, ko e fihu pē ia, ko e fala fatufā ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki, meʻa te koe. ʻE foaki ai hoko. Pea ko e taimi lahi tau sio ki he ʻekonōmika, sōsiale, politikale, molale. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻunuʻunu mai ai ke tau kaungā fononga pea mo e ʻEiki, ʻoku fiemaʻu ke tau lua, ke tau lua. ʻA e sino, ʻatamai, laumālie. Loto mo e ʻatamai ko e puleʻanga. Ko e tuʻu taloni ai, tala ai ko e fai. Kāinga, ko e huʻu ko eni ʻa e fononga naʻe fai ʻe Sīsū. Ko e huʻu ki Selusalema. ʻOsi tali mai mei ai e kau kakai ia mei Selusalema. Pea fai foki ʻa e laka maʻa Sīsū ʻi he taʻu kotoa pē, fakafuofua ofi ki he ʻaho 4 Tīsema. Uki mai ʻe he ngaahi siasi Paloteasitanī ke fai e laka ko eni ʻi Tonga. Tokolahi pē kau laka ia, pea meimei ko e ngaahi potu siasi ʻoku nau fakafofongaʻi mai, ko e tokolahi ange kau tuʻu ia ʻo mamata ʻi he laka ko eni maʻa Sīsū. Tuʻu pē pea mei he Pasilika, tuʻu pē pea mei he ngaahi kauhala ko ē Halataua. Pea ki he post office, mo e pangikē, Western. Nau tuʻu pē ʻo mamata. Pau pē nau fakaluma ki he kau laka. Pau pē ke nau lea ki ai. Naʻe pehē pē ʻa e hale fakatuʻi ko eni ʻa Sīsū. ʻIkai lava pē motuʻa Fālesi. ʻEi, taʻofi! Taʻofi e fala. ʻO lea ko ē naʻe ongo mai. Kapau ʻe taʻofi ʻa e hiva ko ē mālie fai ki he fala, ʻe lea mai. Kāinga, ko e fakalea ia ʻe Molitoni ʻo hotau fakamaau. ʻI loto ke fola ʻosi ʻo koloa mai Mīsaia, ʻalu eni ko e ʻOtua. Lea ki ai ʻa e ʻanitema ko ia, mālie ko ia, ʻanitema. Ko e tuʻi eni ʻa e ngaahi tuʻi ko e ʻEiki. fakaofo eni ʻo e faleʻi. Ko e tamai taʻengata. Ko ʻene fononga ki Selusalema. Ko e fakakaukau, talitali mei ai ʻa e taloni. ʻA e sea ko ia ʻe fai ai ʻa hono fakanofo. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kalauni ia koula ke hilifaki ʻi hono. Pea ko ʻene aʻu ko ē ki Selusalema, talitali mei ai ʻa e kalauni. Ko e kalauni talatala. Talamai naʻa nau ʻai ki hono foʻou. Taimi ko ē naʻe hilifaki ai. Mo e meʻa pē ko e hilifaki ko e kalauni koula, ʻalu ke fiki, naʻe fua pē. Ko e kalauni ko eni, ko e kalauni talatala. Naʻa nau taaʻi hono fofonga, kae tafe hifo ʻa e taʻataʻa ʻi he fofonga ʻo e Mīsaia. Ko hono fakatokiteʻa ko ē hono taloni. ʻA ia, naʻa ne fua, hala ia ko Lōsa. ʻI he aʻu ki he tuʻa kolo ko ia ʻo Selusalema. ʻE tau hilifaki ki ai, ʻoange ki ai ʻa e taloni, ko e kolosi. ʻE fai ai hotau fakamoʻui mo fakatauʻatāina. Kole ko ē kiate kitautolu, siʻi ongo mātuʻa mana, ha mo e meʻa ʻe foaki maʻa e ʻEiki, hāʻele mai ko hono kilo. Ha mo koloa ʻe foaki. ʻOku ʻi ai e fononga lōloa ko ia. Ko e kole kiate kitautolu ʻa e kau faifekau. Ko e hā ʻetau koloa ʻe foaki maʻa e ʻEiki ʻi he hāʻele mai? Te tau ʻoange ki ai e kalauni talatala, te tau ʻoange ki ai e kolosi, tau ʻoange ki ai e faʻo mo e mata ʻo e tau. ʻE tau pehē leva ʻe he folofola. Feinga lau ko ia fuhu. Feʻunga hono mahuʻinga mo māmani. Kāinga, kamata ko ia ʻetau Uike Tapu mo e Sāpate Paame. Ko e kamata ia ʻo e fononga fakatupu ʻa Sīsū, ʻe aʻu ki he taloni, ʻe taloni ko ia, ʻo tuʻu ko ē ʻi he. Talamai leva ko e taua leva ʻoku ta hoko ai. ʻOku fiemaʻu ke tau muimui ki hotau ʻEiki, potu kotoa pē, feituʻu kotoa pē. ʻE fai ai ʻetau folofola ʻosi. ʻE kiʻi koloa ko ē, hāʻele ai ʻa e ʻEiki, ʻoange ko e talanoa ko ia. Ke u folofola ʻosi. Hāʻele ai ʻa Mīsaia. Te ke lau? Te u lau? Te tau lava? Ke folofola ʻosi ʻetau folofola. Ke folofola ʻosi ko ia kāinga, fai pē ia e tui, ʻamanaki. Fai pē ia hono. Ia ko e folofola ʻosi. ʻE folofola ʻosi mai mei he ʻOtua ki he ʻOtua. Tulutā mai ʻene ngaahi kelesi mo ʻene ngaahi tala. ʻO fakafonu ʻa e ngaahi ngeʻesi ʻoku maha ko ia ʻi heʻetau moʻui. ʻAve kitautolu. Taloni ko ia. Loto. Puke e kiʻi faingamālie. Puke e faingamālie ke talitali e ʻEiki. Puke e faingamālie ke folaka ʻa e koloa ko ia ʻoku ke maʻu. Pe ko e fāmili, pe ko e fānau, pe ko e ʻapi. Folaka ia maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko ʻetau fononga ni, ko ʻetau fononga ʻi Selusalema fakalangi, teuteu ko e tuʻunga. Kau ʻi heʻetau kaungā fononga mo Sīsū. ʻIa, ko au pē ko e hala, ko e moʻoni, ko e moʻui. ʻIlonga ʻe nautolu ʻoku tui ki he kai, ʻikai ʻauha ia ʻi māmani, kae maʻu ʻa e moʻui ʻo taʻengata. Ke folofola ʻosi e koloa. Ke tau folofola ʻosi e koloa. Hāʻele ai hotau Mīsaia. ʻĒmeni. Ko e himi tuku ʻo e ngāue mamafa ʻo e hoʻatā ko eni, hono 508, 508, ko e hako mea ke tau. ʻAlu hifo hoʻo ʻEiki he teleʻa. ʻIo. Potu ʻo e vaivai, mo e taʻepaumeʻa. Moʻoni. Te te muimui ʻo kātaki fiefia. ʻIo. Ko e hala ia ki he kolōlia. Moʻoni. Muimui, te te muimui. ʻIo. Faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. ʻIo. Hala tau he mate pe moʻui. Ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. Ka ʻalu atu hoku ʻEiki he toafa. ʻIo. Ke moʻua ʻi he ʻahiʻahi faingataʻa. ʻIo. ʻIkai te u tuka, ʻikai, ʻi he tokotaha kovi. Te te tuʻu mo Sīsū. Moʻoni ia. ʻI he lau ʻa e toko. Ka ʻalu tuʻa ʻa hoku ʻEiki ia. ʻIo. Fua he kolosi ko e taha panihia. ʻIo. Te ne fua kovi ʻa e kavenga kuo ʻomi. ʻIo. ʻO ʻikai te u kalo ʻi he ongo kovi. Ua. Ka ʻalu atu hoku ʻEiki kia meʻa. ʻIo. Hake he moʻunga na, pe hifo atu ia. ʻIo. Te te muimui ʻo ʻikai te u fehuʻia. ʻIo. Te ne taki tonu ki he monūʻia. Fakafetaʻi ʻEiki. Muimui. Te te muimui. ʻIo. Faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. ʻIo. Hala tau he mate pe moʻui. Ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. toʻutangata ʻi hoʻo folofola. Folofola ia ʻoku moʻui. He ko hoʻo folofola tapu ko e ʻAfiona. Fakamoʻoni e tangata ko e līʻoa. Kuo ʻosi mai ʻa langi. He naʻe fola ʻosi ʻa e koloa ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke foaki mai ho ʻAlo tofu pē. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻuluaki Sāpate ʻo e fai māhina. He ʻoku fokotuʻu hoto siasi folau. ʻOku kei talaʻofa maʻu pē ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ha angahala. Ka ko e hā e makatuʻunga hoʻo fola ʻosi? Makatuʻunga ia ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ʻEiki ʻofa. Ko e afeitaulalo ʻa e ʻAfiona. ʻA ia ʻoku mau tūʻulutui mo punou mo fakamoʻoni. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe tatau. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe kākākunga mo e ʻAfiona. Ka kuo ke fola ʻosi. Ka ui ko e faʻahinga ʻo e tangata. Tāpuaki e ʻaho ni. Fakafetaʻi mau koloa. ʻOku koloaʻia e siasi. ʻOku koloaʻia ʻa e ongo meʻa mali. ʻOku koloaʻia ʻa kinautolu ʻoku meʻa mai. Fakafetaʻi ko e māvae ia ki he ʻOtua. ʻOku pau ke mau fola ʻa e mau koloa ki he ʻAfiona. Ka mau hanga. Tuʻa mau fakamolemole ʻa e fakamuʻomuʻa nima pē ʻemau fola koloa. Ka ko e ʻaho ni, tuku ke tonu ke loloto ki heʻemau moʻui. Ko e fola koloa ki he ʻAfiona. ʻI hoʻo moʻui. ʻO mau kotoa. ʻI he sino ʻatamai ka tēpū homau laumālie. Fola atu ʻemau koloa. Ke vaka ai e finangalo ʻo e ʻAfiona. Hala tau he mate pe moʻui. ʻOua toe tō. ʻOua toe holomui. Kae fola e koloa. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Koloa ia ʻa e ongo meʻa mali. Ko hoʻomo koloa. Fola ia ki he hāʻele. He kuo fola koloa ʻa langi. Siasi melino ʻi hoʻo tala, ʻo tau tala ai. Tuʻutuʻuni e Faifekau Pule. Teu e hiva, tau fononga ki konifelenisi, fola koloa. Tali mai loto hāmai. Pea teu e fatongia. Neongo taimi e taimi, kae fola ʻemau koloa. Ka toe holomui. Ke ʻinasi ai homau loto, homau laumālie. Ka pau ko e tamaioʻeiki. Mo e malanga fai ʻi he ʻaho ni. Mau koloaʻia. Fakapulupuluaki ia ʻa e kelesi ʻa e ʻAfiona. Ke ne ʻinasi ai sino, ʻatamai mo e laumālie. Ui kuo fai. Mau koloaʻia ʻi he ʻaho ni. ʻInasi ai uefi. Ia mo e loto fale fāmili. Tāpuaki, fakatapu mautolu. Ko ia ko homau kotoa. Ko ʻemau koloa pē. Mo tuʻu hotau ni. Pea tala ho fatongia. Mau hoko pē ko e kau sevāniti taʻeʻaonga maʻa e ʻAfiona. Lotu ʻe au mau pē ia. Mai kotoa pē Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. Ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata pea taʻengata. Fakatapu ki he Tangataʻeiki ʻo Langi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Falelala mo Houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Poupouʻe, mo e tangataʻeiki faifekau ʻo Nehanga, mo e taʻahine faifekau ʻo e ongo Potungāue ʻo e Vahefonua. Tapu ki he tangata malanga ʻo e ʻaho ni, tangataʻeiki faifekau pule ʻo e Vahefonua. Kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kamata ʻaki ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. ʻAtā mo ko e faingamālie ko eni ke fakafofonga fakamālō mo fakaʻofa atu ʻa e ngaahi fatongia ʻo e Siasi. Ki mui ʻa e tangataʻeiki faifekau, Mataimuli ʻAtiola, fakafofonga atu ʻa e houʻeiki ʻo e Siasi, Falelala Liu. Mo e ngaahi fāmili ʻo e Siasi ʻo Melino ʻa e mau talitali lelei ko ia ʻo e falelotu ʻo mavava ki he ʻOtua ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe Vahefonua homau ʻinasi ke mau talitali ʻa hoʻo meʻa mai, ʻa hoʻo tūʻuta, ʻa hoʻo tali ko au ʻi he ui ʻa e konifelenisi. ʻAi meʻa atu ʻa e tangataʻeiki faifekau ke mau lele muimui atu ai ke fakakakato ʻa e fatongia ko ia ʻaho ni. ʻOku ke meʻa mai he ʻaho ni ki he falelotu ʻo mavava ki he ʻOtua ʻo fai homau fakakoloa. Hangē ko e lotu ʻoku tau fanongoa, ʻi ha meʻa ʻe moʻua ʻi he ʻapi ni. Masiva koloa, masiva lea ke fakamatala ʻoku hounga kiate kimautolu. ʻA e koloa lelei ʻoku mau ʻinasi ai he ʻaho ni. Tau ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Fai tāpuekina ʻa hoʻo moʻui, ʻi he poletaki kuo fai, ʻi he tuʻu ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻa hotau ʻEiki, ka mo e tali ko au ki he ui kuo fai ʻe he konifelenisi mo e ʻEiki maʻa hoʻo moʻui. Talamonū atu ki he ngāue ʻoku fai ʻe he Vahefonua. Maʻa e uaifi, Laumanu, pea mo e fāmili ʻe poupou ʻoku fai ngāue tau kautaha ʻi he loto fale ʻo e Siasi, ʻo pehē ki he fakamālō ʻoku fakafofonga atu ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo e Siasi, naʻa ke tauhi mai ʻetau ngaahi maʻu ʻa e kelesi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Talitali lelei ʻa e kau fāmili foʻou ko e ʻaho ni, Steven mo Sālote. Moutolu kotoa pē ʻa e ngaahi kaungāmeʻa ʻo e loto fale ʻo e Siasi, kau kaungā ʻinasi ʻi he maʻu ʻa e kelesi ʻo e ʻaho ni. Ngāue uike ʻoku tau hanga ki ai, fakamanatu atu ki he ngaahi fāmili ʻo e Siasi, kamata ʻa ʻetau Uike Tapu, ʻo e ʻaho Mōnite, ko e Sea, Falelala Liu, ʻi ai ko e kau lea, ko Losalini Sefesi, Vasitaʻi Vaʻa, pea mo Sela Liu, ʻaho Tūsite, ko e Sea, ko Tevita Tuʻa Takataka, ko e lea, ko Feletoa Eke, Maile Pahulu, pea mo Paea Funaki. Tau foki mai leva ʻo malanga ʻaho Gofua ʻi he ʻaho Pulelulu. Malanga ko Siaosi Vaʻa. Ko e ʻaho Tuʻapulelulu ko e Sea ko Selu Tatu. Kau lea ko Mele Takau, Lusiane Manu, pea mo ʻAne Faleafa. Fakamanatu atu ʻa e kau lea, lea fika ʻuluaki te ke lea ʻi he Saame, lea fika ua te ke lea ʻi he Fuakava Motuʻa, lea fika tolu te ke lea ʻi he ʻIpiseli, pea ʻe toki fakamāʻopoʻopo ʻe he sea ʻi he Kosipeli ʻo e ʻaho ko ia. ʻOku malanga ʻi he ʻaho Falaite, ko e Falaite lelei, tangataʻeiki faifekau Haveluloto, faifekau Taniela Taʻamoʻua. Tau malanga pē ʻi he taimi tatau, ʻi he taimi 12, ʻi he taimi 7 efiafi malanga hūfia ai. ʻA e tau malanga pekia. Sāpate ʻoku tau hanga ki ai, ko e Sāpate Toetuʻu. Malanga pea mo e sākalamēniti ko e tangataʻeiki faifekau ʻAtonaisa Siale. Fakamanatu atu ngaahi fāmili ʻo e siasi, ʻa e tau lī putu fakamāhina ʻi he ʻaho Sāpate. Fakaafeʻi ʻa e ngaahi fāmili ʻo e siasi, ʻe Steven pea mo Sālote, ʻi he hōtele ʻoku hoko ai e fatongia ʻo e efiafi ni. Kole atu ngaahi fāmili ʻo e siasi, kapau kuo ʻosi mateuteu e meʻatokoni ʻapi. Pea kapau naʻe kei toe ʻa e meʻa naʻe faʻo mai he ʻaho Tuʻapulelulu, kātaki atu ki ai he tokolahi ʻa e. Ko e ngaahi fatongia ʻoku manatu ki ai, ʻa e fatongia ʻoku taʻofi, toki fakakātoa atu ia. Mālō ʻaupito. sai pē ka maʻu pē ha kaki staple, lelei muʻa, kae tā ia ke maʻu e tomo. ʻOku ou kole mai ke fakatā ia ka maʻu leva ke ʻalu ia he tomo ē. Kole fakamolemole. Mālō ʻaupito, kātaki fakamolemole ko e kiʻi kole mei he ʻōfisi ʻo e ʻapi ni. Ko e ngaahi meʻalele ʻe tolu ʻoku tau ia ʻi he tauʻanga ʻo e disabled. Ko e kole mai, kātaki kapau ko e meʻalele, ko e tauʻanga meʻalele ko ia ʻoku fiemaʻu e kaati ke display pē hili ʻo muʻa ʻi he meʻalele ko ia, kapau ko e hā e kaati ke tau ʻi he tauʻanga ko ia kae ʻikai. Fakamolemole ʻoku fiemaʻu ke toʻo e ʻū meʻalele ko ia, pea mei he tauʻanga ko ia, hangē ko e moʻosi, lave pē hono kotoa. Ko ia ko e meʻalele ʻe tolu ko eni, ko e MTW 552, HCN 77, JWP 243. Kātaki moutolu kapau ko e meʻalele ko e kole mai ia pea mei he ʻōfisi ʻo e ʻapi ni. ʻE fakaʻatā atu muʻa e meʻalele ko ia pē, ko e toʻo ʻa hoʻo kaati, ʻoku ngāue ke ngofua ke tau ai ke ʻai ki ai. Ko ia pē, mālō. Fakatapu ki he Tō Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Houʻeiki, matāpule. Tapu ki he Faifekau Pule Vahefonua ʻo e Kosipeli ʻo e ʻUluaki Sāpate ʻe fā ʻi he māhina ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Tapu māvae ki he kau fāmili foʻou, Sitīveni mo Sālote. Tapu atu ki hoʻomou fāmili, ʻomai e kaungā maheni, mo e siasi. Kole ke tau kamata. Tau lotu. Kole ke punake ʻetau hiva pē veesi ʻe taha. Ka hili ia ʻo fakamolemole, tangataʻeiki faifekau mei ʻOnehanga, fakaʻatā ange ʻa e tēpile ʻilo ʻo e hoʻatā ni. Kainanga ʻo e Ko eni pē ʻa e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova, ke tau fiefia ai mo hākeakiʻi ʻetau. Kuo fola ʻosi ʻa e loto tatau. ʻEmau ikuna, ʻemau anga kelesi ʻaho ko eni. Ka ko ʻemau fakahinohino ia, fola ʻi heʻemau moʻui, sino, ʻatamai, mo e laumālie. ʻO fāmili ē, ʻe mo e hikihiki tama ʻi he ʻaho. Mau hanga ki hoʻo ʻAfio, ke ke fai tāpuekina mai mei langi. ʻOmai ʻa Sēmisi kae ʻumaʻā siʻono hoa. ʻE mo e faʻu fāmili foʻou ʻi he ʻaho ko eni. Tuku ke mau fiefia ai. Tuku ke mau hākahaka ai. He kuo ʻosi mai ʻa langi. ʻAve ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona ka ke fai tāpuekina ʻi muʻa. Ngaahi nima kotoa pē kuo mafola. Ngaahi uma kuo lavelavea. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho ni ka mono fatongia. Tau kātoanga pea mo e ʻAfiona. Kae ʻilo ai e tangata pule, faifekau pule ʻa Vahefonua. Te mau lave ai, fakakoloa kiate kimautolu. Liliu ia pea fufunga ivi, fakakakato homau ngaahi fatongia. Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamolemole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kae fai pē ha kiʻi tokanga ki heʻetau maʻu meʻatokoni, koeʻuhi ko kinautolu ko ē ʻoku tuʻutuʻuni ke kiʻi tuai mai, maumau he traffic. Kae kole atu pē muʻa ko e front table ki he fanga tokoua, ke nau lava mai ʻo ngaohi atu e meʻatokoni ʻa e tēpile muʻa pea ka hili ia, te tau toki ko e buffet ʻi ke mou toki pehē ange he matapā ʻo takitaha help yourself, pea mou ō mai leva toki maʻu meʻatokoni mai ki loto ni. ʻA ia ko e tūkunga ia ʻoku ʻi ai e maʻu meʻatokoni ko e hoʻatā ni. Ko e kole atu ʻo Sita mo Viliami me mou ō mai muʻa fakamolemole ʻo ngaohi mai siu e meʻatokoni ʻa e front table. Pea mou kātaki pē ko eni hili ʻa e front table, pea mou toki ʻatā leva ke kamata pē mei he tēpile ko eni ʻa e kau ʻeiki maama mo fakaholoholo mai ai. Kātaki, ko e kiʻi konga ia ʻo ʻetau maʻu meʻatokoni. Mālō. Ko e pē kiʻi vai momoko ena mou kamakamata atu pē ai. Te tau ʻosi ki heni, talamai Steven, toki ʻosi mei heni he 6. ʻA ia ʻoku faingamālie pē taimi. Ko ia Steven? ʻO ia. Kole ke ʻAkesa. Ko ena ʻAkesa. ʻO ia. ʻIo, meʻa pē ai ʻAkesa, kātaki e fahu ko Sālote, ʻave fahu ʻo Sālote. ʻE, kātaki ʻo meʻa hake ke ta fahu ʻo Sālote. Kesa, ʻe fahu pē ko ē hena kai. Ka talitali eni, ʻa e ongo meʻa mālie, kātaki. ʻIo, ʻio, mālō ʻaupito. ʻIo, meʻa lelei, fola ʻosi. Mālō. Mālō. Mālō, nice. Taki MC ʻa e taua. Mālō. Molemole pē ko eni maʻu mei he tēpile muʻa ena, sir. Tau toki hoko mai leva. ʻAkesa, fika ʻuluaki maʻu tēpile, ē? Fika ʻuluaki maʻu tēpile. ʻIkai, miniti pē ua. Kātaki tēpile ʻakisa mo e tēpile kau tangataʻeiki motu matuʻotuʻa. Nau tau laki fafanga nau. ʻIo. Ko e tēpile faifekau, faifekau Tēvita. Fakamolemole. ʻE, Setoni. Let's go, Emily. Kiu pē. Ko ʻene hili pē kau tangataʻeiki ko eni ko kamata pē mei he tēpile ko ē Taputi ʻi Hema. Hono fononga ai pē ka tau. Ka tau ko e Sāpate ni ka tau fasi ke tā. Mata ia. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Sela, mālō. Ka ke mahuʻinga ko eni. Ka ko te houʻeiki. Ka ke Ka ke ka kau mule va tua. Ka ko e ngaahi ʻofaʻanga, ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku meʻa mai ke fai siʻi anuanu ko eni fai siʻi ve. Ka ʻinasi ai e ʻOtua. Taki ʻOtua e, taki mālie ʻaho. Napangapanga mai. Lave pē. Maʻu koloa. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha fofonga ʻe hā. Fakamolemole atu ki ha fofonga ʻe hā ʻalokia. Kātaki pē, ʻai. Ko e ʻutu atu. Mālō, ka. Mālō ʻaupito e meʻa mai. Tali e te ʻu ia ko e. Ko e tokoni. ʻAo ki Mātisiva pē. Pea fai pē ngaahi fakakaukau. ʻUta, ʻuta. Ko e ʻau pē ke fakakaukau ko e fai pē taimi. ʻAmanaki pē ke mou ngāue. Fiefia ke fakamālō atu kiate kimoutolu, lava e ngaahi koloa mahuʻinga, koloa lelei, ʻo aʻu e tangata ko eni, ʻo ko eni, naʻe ʻikai ke ʻamanaki atu ki ai. ʻOmai pē, toki lele mai au ia, ka ʻomai au ia, kātoanga. Pea, ka ko e ia hala taki, ia. Ko e ʻumaʻā ko homau ʻapi, mo hono mau teina ē, mai tae, ē, mo na ki lau ē, ʻe hiva ʻo hiva. Ko hai ena, ʻoku ʻasiosio mai, mei tuʻa. Teʻeki ʻasi mai, pe taupaki mai, ʻa ko e te mokuala. Ko e ngingila nganongano. Tai ia, ʻe tuʻa fale. Ngatu, ʻe loa ke mo si loa. Ia ke, i vei. ʻE anga ke o vate ke vakalunga hola ʻa. Ua, vena ngai, ʻikai pē ta toki. Mālō atu. Mālō Sela, ai, ai. ʻIkai ngata ai, papi. Ia. Ia. ʻO ki taha pē. Mahino pē kiate kimoutolu. ʻEa pē ke talo. Mālō ʻaupito e tau koloa e Sela. Papa makamata mai. ʻE kiate. Ko ʻaki ʻea pē. Sai ange ia. Mālō ʻaupito e meʻa kotoa pē, kotoa pē. ʻO au pē ʻa ʻoni, ʻo mālō atu. Kātoa pē ia mo tou. Neongo ʻoku ui mai. ʻOku fiefia lahi au. Kakato fiefia. Tou pē. Teina. ʻOua. Ia. Lelei ka mamaʻo. Ko e anga ia e nofo. Sela, ʻo pala, vai. Kau Kalisitiane. Kau. Sōtoma mo ʻOmola, ia. Taha taha. Tapoki pea mo. Tonga. Tuʻunga eni, kau konai mo pule. Kau pē pea. Tapu atu mapo. Tō ke. Ko ia. Ko e pē hangē ʻoku mai ʻaku ai. Lotu, fai pē, fai pē, ka tolona e loa. Pea, ʻo manatu mai ai, ʻe taha ʻo tau mai kuna ki ai. ʻE lotu ʻa tahi. Ka tai kai kau. ʻE tai lotu konga. Ka tapoki pē mo fisi pea nau ʻamanaki te nau hao kātoa. Te nau hao. Tau tolonga. Ia, ʻo, ka tau. Lolo meʻa kotoa pē. Ko ʻetau tupaki. Pongipongi na, ko e teu ʻa e Fakamolemole pē te tau toku pē. Ka ko e te tau fakahokohoko atu pē ko e kau fefine ʻi he. ʻAi, fakamolemole ʻoku ou fāpili, ʻoku mahuʻinga ʻi he siasi, tau ʻange ʻuluaki faingamālie maʻa e siasi. Ke maʻu pē tokoni ka tau toku pē mālō. Mālō, mālō ko eni ke lea mei he fāmili ʻo Sālote. Puni pē, ʻai, mālō. Mālō Toli. ʻAi pē mai ka lea ke ʻosi Toli ko ʻi ka lava. Muimui, te te muimui, hala tau he mate pe muimui. Ka ʻi ai ʻa Sīsū te tau ʻalu ai. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻoku foki ʻa e fakatapu ki he kau faifekau kotoa pē, tau launuku ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Tapu atu ki he houʻeiki, fānau houʻeiki. Pehē ki he fahu pea mo e siʻi kāinga kotoa pē ʻa e ongo tafaʻaki. Pea foki ʻa e fakatapu makehe kia Steven kae ʻumaʻā Sālote ʻo hono fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he ʻaho ni. Pea tāpuni ʻaki ʻa e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Talu ʻeku tangutu ʻi mui he sea, kuo u aʻu ʻo siasi, Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Lave lelei pē ʻAkesa. Ko e taʻu eni ʻe meimei hiva ʻa ʻeku hoko ko e tokoni taki ʻaho he mau kalasi ʻaho ʻi Uelingatoni. Pea mo ʻeku lī misinale pē mo e kiʻi fāmili. Pea ʻoku ou lau tāpuaki ʻeku fanongo he ʻaho ni ʻi he akonaki naʻe fai ʻe he tangataʻeiki faifekau pule, ka naʻe māfana ai hoku laumālie. Pea talu e tangutu mo e ʻāʻāvea pē mo ʻeku talanoa pē pea mo teuteu. Naʻa mau ngāue fakataha mo teuteu ʻi he 80 tupu, fai mai ki he 90 tupu. Taimi naʻe ngāue ai ʻa Teuteu ʻi he Lomaile, naʻa mau ngāue fakaʻuhila ki hoku taʻokete ʻi he ngaahi ngāue lalahi ʻi Tonga. Pea mau mātuku ai pea mau fepulingaki. Pea toki felōngoaki pea mo Teuteu ʻi he ngaahi taʻu siku ʻo hili ʻi Uelingatoni. Ka ʻoku lelei pē ʻe ʻAkesa. Naʻe lahi ange mahalo e taimi naʻa ma feohi ai mo Teuteu. Aʻu ki he ʻalu holo he ngāue. Pea ʻi he ʻaho ni kuo ma mali pē mo Teuteu. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki pea ʻoku puli e ʻamui. Pea ʻoku tatau mo e hā ʻa ʻemau fiefia. ʻIkai ke toe lave la, koeʻuhi ko e koloa lelei kuo tau tofanga ai ʻi he ʻaho ni, ʻi hono fakaʻosi ʻo e malanga fakaʻeiki, pea mo hono tāpuni ʻo e kātoanga fakafiefia naʻe fai ʻe Sālote pea mo Sitīveni. Pea ʻoku ʻi ai ka ma Teuteu mau fakafofonga atu ʻa e fāmili kotoa ʻo Sālote, ʻa e tamai pea mo e faʻē, ʻa e mau fakamālō atu. ʻIkai ha lea moʻua, toe ʻi ai ha koloa ke fakatatau ʻaki ʻa e ʻofa kuo mou fai. Ka ko e ʻaho ni kuo fola e paame, pea kuo tofa ʻa homo hala Sitīveni pea mo Sālote, ke mou fola ʻosi ai. Pea mou fononga ai. Ke fakapapau ki homou loto, ʻo fakapapau ki he ʻEiki, ʻa e koloa te mou maʻu, ke mou foaki ia pea maʻa e ʻEiki. Naʻe akonekina au ʻe he tangataʻeiki, naʻe ʻi ai ʻena mau fokotuʻu e kiʻi Siasi Uēsiliana ʻi Makapae ʻo mau hiki mai ki Houma, mei Houma, nofo vao ʻi Makapae ʻo naʻe ʻi ai pē kiʻi fāmili ʻe tolu. Neongo naʻe kau ʻa e ongo mātuʻa ki he fungavaka ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka naʻa mau kau kotoa homau fāmili ʻi hono pupuhi hake ʻo e kiʻi siasi ko ē. Naʻa mau fakamē, naʻa mau kau kotoa he ngaahi kātoanga, he ngaahi polokalama kotoa pē. Naʻa mau manatuʻi ʻa e mau lele ke tā e fafangu ʻi he lotu pongipongi ʻo e uike lotu. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia. Fakamālō atu Faifekau ʻi he tōtenga lelei ʻoku ke fai kia Sitīveni pea mo Sālote. Fakaʻamu pē Sālote pea mo Sitīveni, naʻa ku sio pē ʻaho e mali ki hoʻomo tānaki ʻa e paʻanga pea mo e koloa. Ka naʻe hanga ʻe he Faifekau ʻo fakatahatahaʻi e ʻaho ni, kuo fola mai ʻa langi, ka ko e hā kitautolu ke fola ʻi he ʻamanaki ke tau fakamanatu ʻa ʻene foaki ʻene moʻui koeʻuhi ko koe pea mo au. ʻOfa lahi atu, fakafofonga atu e tamai pea mo e faʻē, ʻe kimoutolu e fāmili ʻe ʻAtonaisi, kae ʻumaʻā e fāmili, ʻa e mau fiefia ʻi hono fakatahaʻi kitautolu ʻi ha feituʻu naʻe ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai, ka fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he ʻEiki, ke vele alea ka tau atu. Mālō. ʻOku faingamālie ko eni ko ha taha mei he siasi ʻo Tala ke fai ha lea māfana. ʻA tā pē faingamālie. pē ko ha taha pē fāmili. Kae ʻai maʻu pē tokonia ke lava fai e lea. Kātaki ko e natula ia ʻetau maʻu meʻatokoni hoʻatā ni ko e pafei, ʻo pau ke ʻai ʻoku teʻeki ke ta fuʻu seto lelei ki he ngaahi tēpile, kae lava ke kakato e ngaahi tēpile he maʻu ʻenau pele. Mālō. Mālō. Tau meimei aʻu pē ʻo kātaki. Mālō. Neʻi ko e teʻeki ke aʻu ki he tēpile, fuofua pē ke mou kau pē he laine. Tau femolimoli pē. Tau pē. ʻatā pē, ʻatā pē, ka ʻoku ʻatā. Ke lea māfana. ʻAi, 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 ʻa Sitīveni. Ko Siasi. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu fakamelomelo he lotu. Kau mai e fale matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule. Tapu atu ki he fau ʻo Sālote, kau mai e ʻEiki Maama ʻo Sitīveni. Tapu mavahe kia Sitīveni, kau mai Sālote. Kae tuku muʻa ke aofaki e fakatapu kae ʻatā mo e motuʻa ko eni ke fai ha kiʻi lea. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Ko e fakahoko e ʻaho ni, pea mo hono ʻamanaki. Naʻe fai pē hono lotua mo hūfia. Kiate au ʻoku ʻi ai e mafai ʻo e fonongaʻanga ʻoku tau fai taimi, ʻe fakaʻalomālie ʻa natula, pea pehē ki he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku fakamoʻoni ki ai ʻa e haʻa Kalisitiane, pea ʻoku ui ko e Sāpate Paame. ʻAtā muʻa moʻoku ko e faingamālie eni ke fai ai e kiʻi māfana ko eni. Fakafetaʻi pē ki he tofa lelei kuo fai ʻe he ʻOtua. Fakakoloa ai ʻa e ʻaho ni pea mo hono fatongia. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku tau liu mei Saione pea mo e fakakoloa ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau pule vahefonua. Pea ʻoku tau koloaʻia hono kotoa pē ai. ʻOku kau pē pea mo e lea naʻe talitali ʻaki kimoutolu ʻe Taʻitoelaʻā. Koeʻuhi ko e fiefia ʻi hoʻomou meʻa mai, koeʻuhi ko e ʻaho ni pea mo hono fatongia. ʻOku ou laveʻi pē, ʻe meʻa ai pē tangataʻeiki faifekau pule ko e tokolahi e ʻaho ni. Koeʻuhi ko e kiʻi mali tuʻa ko eni ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui ko e makatuʻunga e tokolahi ni, ko e meʻa mai ʻa e ongo fāmili, fāmili ʻo ʻAmanaki, kau mai faifekau Sela Komelile, kau mai foki fāmili ʻo Melevea, pea pehē ki he motuʻa ʻoku fakahoha pea mo e fāmili. Mālō lahi atu hoʻomou meʻa mai, ʻoku hounga ʻaupito, ʻaupito. Hounga ʻaupito kiate kimautolu ʻi hoʻomou meʻa mai ʻi he pō, ʻi he ʻaho ni. Tautefito kiate au, mou meʻa ai pē, fānau ʻoku toko tolu tangata pē. Sai, ʻAmanaki ia pea mo Sela, ʻoku ʻi ai e kau kei toe mai he fānau ke toe fai ha kātoanga. ʻO hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ai. Ko au, ko e ʻaho ni pē, ko ʻene tā pē, heʻikai te u toe ʻi ai ha kātoanga. ʻOsi maʻu ai pē fika ua ia. ki he kakai ʻo e fonua ni, pea ʻohovale pē au, tala mai ʻe ia kuo ʻosi mai ia mo e maʻu. Ka kuo ʻosi ʻalu ai pē ia. Ko e lahi eni. Ko e siʻisiʻi, ʻoku hangē ia ko e kaveinga ko ē ʻaho ni. Kuo ʻosi pola ʻosi pē ia mei taimi ki ʻitāniti. Talu pē ʻene tupu mahamahaki ʻana ia, ʻo aʻu ai pē ʻo taʻu 34 eni ia, heʻikai pē ke toe maʻu hano hoa. Ka ʻoku ou fiefia lahi. Faifai ange, faifai ange, pea maʻu ha hoa ʻo Sitīveni. Ko hono moʻoni ʻona kāinga mo e faifekau pule, lotu lahi ʻa mautolu. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi lotu. Lotu mo e lea. Kiʻi talanoa atu pē. Mālōlō foki ʻa e tuofefine lahi ʻo ʻAkanesi. Ko ia naʻa ne tokangaʻi ko ē ʻa Sitīveni. Pea naʻe ʻikai maʻu hano hoa ʻona. Mahalo pē kuo toko tolu ʻi Tonga e ngaahi fāmili, naʻe ʻalu ʻa ʻAkanesi taʻu keke mo e meʻa ʻo ʻalu holo ai. Ko e kole ha mali ʻo Sitīveni. Hatange, fefine, tuku ā mo e fakamā. Mai, feinga pē Naisa, feinga pē. Naʻe tonu pē ke mali ʻa Sitīveni ia. Ka ko e ʻalu ko ē ʻa ʻAkanesi ko ē ʻo ʻave holo ʻū meʻa ʻo fai e lea, pea ko hono tali eni. Kole ange pē kia Sitīveni ke lea mai ki he kiʻi fefine. Tali ia ʻe he ongo mātuʻa. Ka ʻoku teʻeki ke lea ʻa Sitīveni ia ki ai. Pea faifai pehē ai pē ʻa Sitīveni. Ko e foʻi feinga ko eni kia Sālote, ko e taha ia e feinga mālie, pea ʻoku ou pukepuke ai pē ʻe au ia, ʻa e foʻi feinga ko ia. Taʻane ʻo Sitīveni ko e fika telefoni ē, tā ki ai, kia Sālote. Tā mai ʻe Sālote e foʻi text naʻe taha pē. Ko e foʻi text naʻe pehē: I'm Sione Steven Siale. My father at Naisa Siale, faifekau ʻi ʻOtala. My mother, Melevea Siale, she gave me your telephone. Ko e fakavaʻe eni ʻo e foʻi alea ko eni. Ka ʻoku ou fiefia ai. Lele ʻa Sālote mo ʻene telefoni, ʻange kia Sela, sio ange hē. Ko hai e tamasiʻi ko eni, talaange ʻe Sela. Ko e foha ena ʻo Naisa. Maheni au mo Sālote. Faʻa touʻa ʻa Sālote he tali malanga ko ē ʻa ʻOta. Taimi nounou, tala mai ʻe Sitīveni, teu ʻetau papakiu, ʻoku ou hanga ʻo invite ʻa Sālote ke haʻu ki ʻapi. ʻO talaange, Veni, ko e founga, ta ʻalu ki he lotu fale ʻo Sālote. Tala mai ʻe Veni, ʻikai, teuteu ʻa e papakiu, welcome ʻa Sālote ki ʻapi. Pea meʻa ange ʻa Sālote ki homau ʻapi, homau papakiu. Ka ko e kamata ia e makatuʻunga ʻo e faʻu fāmili he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito. Fakamanatu pē kia Sālote, ʻa e kiʻi foʻi text ko ia, ʻoua naʻa toe ngalo, ko Sione Sitīveni ena. Ko ʻene tamai ko au, ko ʻene faʻē ʻa Melevea. Pea ʻoku ou fakamanatu pē kia Sione Sitīveni. Ko Sālote, ko ʻene tamai ko ʻAmanaki, ko ʻene faʻē ko Sela. Fakafetaʻi ʻaupito ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ko e ʻaho ni, talu pē ʻa e lava ange ʻa Sālote ki ʻapi. Pea ko ʻeku sio ko ē kia Sālote ki ai, naʻá ku sivi atu ʻamanaki ʻa Sālote ki he foʻi meʻa pē taha. ʻEne aʻu ange ki ʻapi. Ko e kavenga ko ē homau ʻapi, ko e kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi. Ko hono hingoa ko Vaipounga Siale. Naʻe taha pē hili e māhina ʻe taha, pea ʻoku faingatāmaki ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko hono taʻu 34. Ka naʻa pehē, Tiveni, kumi ha taha ke ʻofa ho kiʻi tehina. Koeʻuhi ko ho kiʻi tehina, ko e kavenga ia ʻa e loto fale fā. ʻOku fakamālō lahi kia Sālote. Hanga ʻe Sālote ʻo fafanga he ʻuluaki pongipongi pē ʻa e foha ko ē. Ka ko au pē ʻoku fakamālō kia Sālote. Mālō ʻaupito he ʻofa e foha ko ē. Pea ko e kole ia Sālote. Ko e ʻofa pē au he kiʻi foha ko eni. ʻO ne lava ia ʻetau nofo ʻatautolu ʻi ʻapi. Pe te ke toe ʻofa mai koe kia au pe ko fē pe ʻikai. Koloa pē ke ke ʻofa he kiʻi kavenga ko ē. Ko e mālō pē moʻui. Ko e siʻi taha ia ʻi ho husepāniti. Ko ʻemau nofo ko ē ʻi ʻapi. Ko hono ilifiaʻanga pē ʻa Sitīveni. Ka ko hono fakamamahiʻanga au. He fakafiufiuʻi ʻe ia au pea ʻita ia ko e meʻa. ʻIkai ke u hanga ta, ka taimi lahi fanongo pē ki he hoa, telefoni kia Sitīveni ke lea mai ki ai. Ka ko ʻene lea mai pē ko ē ʻa Sitīveni, pea nonga leva ʻa e kiʻi foha ko ē. Ko ia, ʻoku ou fiefia pē, fakamolemole pē, koeʻuhi ko e kiʻi lea kuo fai, ka ʻoku ou fiefia pē ke fakamālō atu. Mālō ʻaupito ʻa e tauhi fefine lelei, fāmili ʻo Sālote, ē, ka ʻoku ou kole atu pē, ʻamanaki mo Sela, ʻoua te mo toe puʻi mai ʻa Sālote, ʻe nofo ʻa Sālote ia ʻo tauhi ʻa Vaimoʻunga, Siale. Ē, ko e, ka mau kiʻi kavenga ia, ka ʻoku ou fakamālō ʻaupito, ʻe lea mai ʻa Sālote. ʻOku ʻikai foki ke, ko e tokoua tangata ko ē ʻa ko ē ʻi ʻapi. ʻOku siʻisiʻi ke ʻalu ange ha fefine ia ki ʻapi. Pea ʻikai pē ke saiʻia ʻa Vaimoʻunga ia he kakai fefine ia. Ka ʻoku ou sio ki ai he taimi ni, ko e meʻa ko ʻene saiʻia ʻia Sālote. Pea ko hono faʻa fafanga ʻe Sālote, ka ʻoku ou fiefia ai pē ai. Tokoni, ʻe pau maʻu pē, ʻe kai he pongipongi, pea folo mo ʻene foʻi ʻakau, pea kai he efiafi, pea folo mo ʻene foʻi ʻakau. Ko e anga ʻemau tau. Ē, ka ko e fakamālō lahi atu. Fakamālō lahi atu ki hoʻomou meʻa mai, fakamolemole atu. ʻO lave pē maʻu ha meʻa ke mou maʻu meʻatokoni ai, ʻo kole fakamolemole atu. Ē, siʻi fola ʻosi pē ena ʻa Sitīveni, Sālote, ʻuluaki Sāpate. Fakaʻosi ʻaki ʻeku lea. Fakamolemole atu kiate kimoutolu, ka ʻoku ʻikai ke u lave. Ka ʻoku ou fiefia pē au, Faifekau Pule, ʻo tautu pē he malanga. ʻE haʻu ʻo ʻata mai ʻa e fakakaukau ko ē. Ko e kahaʻu ia mo hono fonongaʻanga. Ka ke maʻu haku faingamālie he ʻaho Tuʻapulelulu. Ka ko e meʻa pē naʻe toka hoku loto, pea mo hoku laumālie. Kae kehe, ka te u tala atu ai leva hoku loto, pea ʻoku ou kole pē ke kūmuni ia ʻe Sione Sitīveni, pea mo Sālote Siale, ko e fula ʻosi ʻo e koloa ʻo e ʻaho ni. Ko e hingoa ia kuo ke tuku mai ki ha tama ʻa Sione Sitiveni pea mo Sālote he kahaʻu. Ko Folaʻosi. Ko Folaʻosi. Pea ʻoku ou tangutu pē au ʻo fanongo pea u pehē common pē, pe tangata, pe fefine. Ko Folaʻosi Siale ia. Ko e anga ia siʻoku loto mo ʻeku fakaʻamu. Pea manatu leva Faifekau, naʻe ʻikai ʻamanaki ʻa Sakalaia pea mo ʻIlisapesi ki haʻana tama. Naʻe hā e ʻāngelo. Pea tāpuni e ngutu ʻo Sakalaia, koeʻuhi naʻe taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi kuo na vaivai, ʻo ʻikai ke kei taau ke na fanau. Pea tala mo e hingoa, ko Sione hono hingoa. Naʻe ofu e fāmili. Pea u pehē pē, ko hoku koloa ia e ʻaho ni. Pea ʻoku ou tāpuni hoku ngutu, ke u lotu mo hūfia ki ai. Sitiveni mo Sālote, fakamolemole ki he ongo fāmili. ʻAmanaki mo Sela, ko e ʻuluaki tama eni kuo fakahingoa ʻe he tangataʻeiki faifekau pule, ko Folaʻosi. Pea ʻe ui pē ia he ʻaho ni, ko Folaʻosi Siale. Pea ʻe ʻi ai ʻa Sela, ta lotu ki ai, foaki mai ʻe he ʻOtua ha Folaʻosi Siale. Ko hota mokopuna ia he ʻaho fakakoloa ko eni. Sitiveni mo Sālote, mo lotu ki ai. Pea ko Folaʻosi Siale, tau momoi ia maʻa e siasi, pea mo e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea tuku ke tau lotu ki ai. Ko e kiʻi koloa ia ʻoku kumuni he ʻaho ni. Faifekau pule, mālō e maʻu koloa. Naʻa mau fiefia, ʻaho ni ʻoku ou fiefia ʻi hoʻo meʻa mai ke malanga ʻi Mavava. Pea ke fokotuʻu hoʻo kaveinga, pea ke malanga mo e Sāpate Paaki, pea ke toe ʻohifo ai ki he kau hiva. Sētuata, ʻoku taʻutu, taʻutu pē ʻoku ou pehē pē, Faifekau, ʻoku kei ʻofa koā ia au pe ʻikai. ʻE. ʻOku ke foaki mai ke mau ō he hiva. Kuo ʻosi tuʻutuʻuni e fakatahaʻanga e vahefonua ke ʻoua ʻe ō ha hiva. Pea ʻoku ou kole, kakai kātoa, ka ʻoku mou fie ō he konifelenisi mo mou hiva, mo angi Mavava. Tau ʻalu. Faifekau pule, ʻoua naʻa ke toe mā he hiva te mau ō atu mo ia. Ka mau ō atu mo e hiva, ʻo ʻi ai hano anga, pea ke pehē mai ʻoku ke mā ai te u pehē atu, ko koe eni naʻa ke tā mai ke mau ō mai. Falaite 2 ʻo e māhina ni. Falaite 2. Tau koniseti ʻi Tuʻungapapai, ʻi Lesieli Tonga. Puka pē ia he Sāpate. Puka pē he Sāpate. Ko e koniseti ko ia, ko e koniseti ia ʻo e ʻalu ki Tonga. Teuteu ki ai. Taulunga fakaava, ʻoku fokotuʻu pē ia ʻo Laumanu ʻAkiola. Pea tāpuni ko Folaʻosi Siale. Sālote, ʻa ia ko e lau ʻa e motuʻa ʻi Tonga. Kuo homo e lea pea hola e lelo. Mate mai ki ai Sālote. Taulunga ʻa Folaʻosi Siale ʻo Sitiveni. Kamata leva ʻetau ngāue ʻatautolu ki he hingoa ko ia. Kapau te mo ʻalu moua, koloa pē e fika ʻakau ni ke ʻomai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Lahi e folau mai, ʻe lahi taha ia Melevea, ka taha mo ko ʻInoke. Nau folau, ʻe au mei Tonga. Pea ko ʻenau ʻunuʻunu mai, kau fakataha pē mo ʻeku lea. Folau mai mei Christchurch, ʻOku ʻuhinga pē ia. Mālō e faifai, pea ʻofa Sālote ia Sitīveni. Pea hoko ai mali. Pea, ko e tā pē eni e ʻuluafi, pea ko e leveleva ia, ʻo tali pē ka fola ʻosi siale. Ka mou meʻa pē, ka mou kau mai he lotu. Sela, mo ʻamanaki, kumi mo ua e fika ua. Ka ko e fika ʻuluaki eni, ʻo fola ʻosi siale eni, ko e fai ua. Fika ua faitelia mo ua ki ai. Ka ko e fika ʻuluaki eni, tau kole ki ai. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, mālō ʻaupito. Ngaahi tokoni, mo e ngaahi tapa mai, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu. Kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou, ko e tupu masiva pē. Tupu pē he loto fale masiva, pea ʻoku kei moʻui masiva pē, hangē ko ia ʻoku mou meʻa ai. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻi hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Leveleva e malanga, kae tau atu. Kole pē muʻa ke u mālō atu ʻi he ʻuluaki lea naʻe kamata ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni. Kole ke u hūfanga atu ai he fakaʻapaʻapa lahi ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻa e fonua Nuʻusila, Mataimuli ʻApiola. Pea fakaʻapaʻapa eni ki he houʻeiki ʻo e Siasi ʻo Tala, Falelala Liu. Pea pehē foki ʻa e ʻofa lahi ki he ongo tamaiki ʻoku ʻanaua ko eni ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu. Tamasiʻi ko Sione Sitīveni, ko Melile Siale, kae ʻumaʻā Sālote, ko Melile Siale. Ko e ʻofa lahi atu ki he ongo fahu ʻa Kesa, pehē kia Sālote Frankiseni. Pehē foki e fakaʻapaʻapa eni ki he kau tangataʻeiki faifekau, kau fakataha ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Ko e ʻofa lahi atu ki he ʻulumotuʻa, ʻulumotuʻa ʻo e motuʻa ni ko e pīsope pea mei he vāhenga ko eni ʻa Toni, tangata ko Tolipea Foki Vailea. Ko e tangata laivi taha pē ia ʻi he ope. Pea pehē foki ki he ʻulumotuʻa ko Sione Sitīveni. ʻOfa atu kau setuata. ʻOfa atu ki he ngaahi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā e ngaahi fofongaʻi faʻē. Pea pehē ki he fāmili pea mo e kāinga, tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Fiefia e motuʻa ni ke fai pē ha lea, koeʻuhi ko e tāpuaki mo e monūʻia kuo aʻusia hoku kiʻi loto fale. ʻI homa loto fale pea mo Sela, ke ma lave ai ʻi he tāpuaki ko eni, ko e faʻu fāmili foʻou ʻa e ʻofefine ko eni. ʻIo, ʻoku lau ʻe he motuʻa ni ko e tāpuaki, ʻa ko e koloa. Neongo ko e lea kuo ʻosi fai ʻe he ʻulumotuʻa, ko e lea te u fai ko e lea māfana, ko e lea pē ʻo e fiefia. Ko e kamataʻanga ʻo e kaumeʻa ʻa Sione Sitīveni pea mo Sālote, hangē ko ena mou meʻa ki ai ʻi he lea ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ka ʻoku ou tui au ia ʻe Faifekau Pule, neongo naʻe talanoa ʻi he fetuʻutaki ʻi he telefoni, pe ko e text, pe ko e message. Ka ʻoku ou tui au Faifekau Pule, ko e fokotuʻutuʻu pē eni ʻa e ongo faifekau ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni. Ka ʻoku ou tui au Faifekau Pule, ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua. Ko e ongo faifekau ko eni, kau naua he ongo faifekau, ʻoku na hanga fix e ngaahi meʻa kotoa pē ke hoko he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku kovi, ko e meʻa ʻoku lelei. ʻI heʻena femahinoʻaki, mo ʻena felongoaki, ʻi he taimi kotoa pē. Ka ko e meʻa ʻoku ou faʻa fakamanatu maʻu pē, Sela. Sela, tokanga naʻa mo hanga ʻo fix ʻa e fāmili ko eni pea mo vete e fāmili ni. Au ko e Sela, tokanga naʻa mo hanga ʻo fix hota fāmili. Ngata pē hota fāmili. Naʻa mo toe hanga ʻo fix pea mo e siasi. Ka ko e anga pē fakahua faifekau. ʻO māfana hoku loto, ʻoku ʻi ai e fiefia he motuʻa ni. Motuʻa ni ko e taliangi pē ia ʻe Faifekau Pule. Motuʻa ni foki taimi lahi, ko ʻema fononga mai ko ē pea mo Sela. Ko e taimi lahi ʻoku faʻa tala mai ʻe Sela, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia haʻo lea. Ko e tala ange, ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu? Tala mai ʻe Sela, hili mai pē ko ho nima pea mo ho uma. Ko e tala ange, fakafetaʻi. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou fanongo ki he malanga ʻa e tangataʻeiki Faifekau Pule, ko e fola ʻosi. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi Faifekau. Naʻe ʻeke mai ʻe Sela pe ko e hā e meʻa ʻoku ou teunga pehē ai. Koeʻuhi naʻe lele atu ʻaneafi ʻo fakasiosio ha kiʻi motuʻi vala ke tui mai. Koeʻuhi ko e fakahaaʻi ʻoku fiefia. ʻEke mai ʻe Sela, ko e hā e meʻa ʻoku ke teunga pehē ai? Pea u tala ange, ko e tau lēsoni, ko e fononga, ko e Sāpate Paame. Pea ko e kaveinga, tangataʻeiki faifekau, fakafetaʻi hoku laumālie. Ko e fola ia ʻoku ou fai, ko e teunga ia ʻoku ou tui, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū. Sione Sitīveni kae ʻumaʻā Sālote. Ko ʻetau teunga pē ko e taʻataʻa ʻo Sīsū. Ko ia pē ia hotau moʻuiʻanga. Ko ia pē ia hotau maluʻanga. Ko ia pē ia hotau melinoʻanga. Ko e meʻa ia ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu. Naʻa ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he ʻaho ʻo e mali, ʻaho ʻo e kātoanga. Naʻa mou meʻa pē ki ai. ʻIkai hala ke tau pehē naʻe ʻi ai e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū. Ko ia ʻoku ne fakanonga kitautolu. Ko ia ʻoku ne ʻomi ai e fiefia. Ko ʻetau hakahaka ai pē ʻetau fiefia e ongo fāmili. Fakafetaʻi hoku laumālie ʻi he fiefia pea mo e kau fakataha ʻo tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ko ia. Aʻu mai ki he ʻaho ni, fakamālō lahi ki he MC ʻo e ʻaho ko ia. ʻOsi e kātoanga he ʻaho ko ia pea ma feʻiloaki. Pea u talaange ki he MC, mālō muʻa siʻi fai fatongia. Kau koe he tangata ʻoku ou fanongo ki ho leʻo, ko e tangata leʻo ifo koe. Tangata leʻo lelei, pea feʻunga, pea mo e kātoanga, ke ne hanga ʻo fakatahatahaʻi mai ʻa e ngaahi loto ko ē ʻoku levei, ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻikai ke, ʻoku hanga he MC ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. ʻaki pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ʻi he fiefia he motuʻa ni. Fiefia lahi. ʻIkai ke u toe lave ki he lea ʻa e faifekau ʻanenai, faifekau pule. Ko e fakaʻamu ia ke ʻi ai ha fola ʻosi. Ka ko e meʻa lelei pē foki ʻetau talanoa. Ko e ʻomi ko ia hoʻo kaveinga faifekau, ko e ongoʻi au ia pau pehē ʻoku tonu pē ke ongoʻi he kau faifekau ʻoku nau loto lavea mo loto mafesi. Koeʻuhi ko e ʻomi ko ia foʻi kaveinga fola ʻosi, ʻoku ʻikai ke fola ʻosi e kau faifekau ia. He ʻoku tataʻo pē ʻa e koloa ia mo e meʻa lelei, kae ʻave pē ʻa e konga. Ka ko e kaveinga mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, tangataʻeiki faifekau. Ko e meʻa moʻoni ʻaupito, ʻaupito ia. Kapau ʻe lava he kau faifekau, ko au ia faifekau, fola ʻosi pē au ia mei he pongipongi ki he efiafi. Ka ʻoku ou fakaʻamu, kapau ʻe lava he kau faifekau, fakamolemole atu kau faifekau, kau lea moʻoni. Ko e sū ʻoku tau tui, tau sū taha pē. Kapau te tau lava ʻo fola moʻoni, ʻo hangē ko e kaveinga ʻa e faifekau pule, ko ʻene toki tonu ia ʻetau fatongia ʻi he taimi kotoa pē. Tonu ki he ʻOtua, tonu ki he kaungāʻapi. Kae kehe ka ko e talanoa ia pea mo e māfana ʻo e Laumālie, faifekau pule. ʻE tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi lea fakaʻosi, mo ha tatau fakaʻosi ki he ʻofefine ko eni. Sālote. Kuo ke hiki koe kia ʻAtunaisa. Pea ʻoku fakafetaʻi homa laumālie. ʻOfa ʻia ʻAtunaisa. ʻOfa ʻia Melevea. ʻOfa ho husepāniti. ʻOfa ʻia Vaimoʻunga. Pea mo e fāmili. ʻOku ʻi ai e kiʻi lea naʻe ngāueʻaki he tangataʻeiki ʻeku kui. Ka ko e lea naʻa ne fai. Naʻa ne talaange ki he foha ko eni, foha. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku ngāueʻaki he faiva fakatonga ʻoku angi mai, tokanga. Ko e tokanga ʻoku ʻuhinga ia. Kuo pau ke ke tokanga ʻi hoʻo meʻa kotoa pē. Sālote, ko ʻeku lea he ʻaho ni. Tokanga ki hoʻo lea. Ka ke ka lea, kuo pau ke ke tokanga ki hoʻo lea. ʻAupito, ʻaupito naʻa hoko hoʻo lea ko ha meʻa ke ke maumauʻi ai ʻa e fāmili ʻo e faifekau. ʻAupito naʻa hoko hoʻo lea ha ʻaho te ke maumauʻi ai ʻa e vā ʻo Sione Sitiveni pea mo ʻene ongo mātuʻa. Sālote, ko e ʻaho eni ʻoku mahuʻinga. Ka faifai ange ʻoku ke sio, Sālote. Tokanga ki hoʻo sio. Naʻa ʻoku ʻikai feʻunga hoʻo sio pea mo e vakai ʻa e fāmili. Fakatonutonu hoʻo sio ke tonu hoʻo sio. Ko e kolosi mo Sīsū. Ko hono taʻataʻa. Ko ia te ke moʻui ai. Ko ia te ke malu ai. Ko ia ʻe tonu ai hoʻo meʻa kotoa pē. Ka ke ka sio, Sālote, pea ke sio ke feʻunga ko e uaifi koe ʻo Sione Sitiveni. Pea ke sio ke feʻunga ko hoʻo ongo mātuʻa ʻoku mo nofo ko e faifekau. Pea feʻunga pea mo e lotu, mo e loto fale fāmili. Sālote, ka ke ka fai ha ngāue, pea ke tokanga. Tokanga ki hoʻo ngāue. ʻOua naʻa hoko hoʻo ngāue ko ha meʻa ia ke ke maumau ai ʻa e anga ʻo e nofo e fāmili. ʻA e tamai pea mo e faʻē. ʻA e husepāniti pea mo e fāmili. Sālote, ʻoku lahi e ngaahi meʻa te u lea ki ai. Ka ko eni ha kiʻi konga pē ʻo ʻeku lea. ʻOku ou fakaʻamu pē, Sālote, ke ke fanongo ki he lea ʻoku ou fai atu. Tokanga. Ka ke ka lea, tokanga ki hoʻo lea. Ko e lea folofola, Ko e lea ia ʻoku fiemaʻu ke tau leaʻaki. Ko e lea ʻoku vovo. Ko e fufunga moʻui ia. Ko e lea ia ʻoku mei ai ʻa e ʻofa. Ko e lea ia ʻoku mei ai ʻa e melino. Tokanga ki hoʻo lea. Naʻa ke maumauʻi ai ʻa e fāmili ʻo e faifekau. Pe ko e hā pē haʻo ngāue. Sālote, fanongo ki he lea ko eni ʻoku ou fai atu. Tokanga. ʻOua te ke hoko ko e tokotaha ke maumau ki he fāmili. Te ke muimui ʻia Sitīveni, te ke fakaongoongo ki ai. Te ke fanongo ki ai. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku ou lea mo tala kiate koe. ʻAlu ʻo fai pehē. Kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au pea mo Sela, te ke fai e meʻa ʻoku ou kole kiate koe. Ko e meʻa ia te ke monūʻia ai. Ko e meʻa ia te ke fiefia ai. Ko e hala ia ʻoku tolonga. Ko e hala ia ʻoku monūʻia. Sione Sitīveni. ʻOku ou kole pē kiate koe. ʻOua naʻa faifai ange ha taimi ʻoku ke tuku ke taki ʻa Sālote. Ko koe te ke taki. Ko koe ʻa e tangata. Ko koe ʻa e ʻulu. Ka ʻi ai ha ʻaho te u sio ʻoku ke tuku ke taki ʻa Sālote, ʻoku ou tui te u loto mamahi atu. Sitīveni, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. ʻOfa lahi atu kiate koe, pea pehē ki ho hoa ʻofaʻanga. Fakatauange pē ke kau ʻa e ʻEiki. Fakamonūʻia kimoua. Fakamalumalu kimoua. Mo e tāpuekina. Pea ko e fakaʻamu ia hangē ko e lea ʻoku fai, faifekau. Tauange mo Sihova ke ʻi ai ha hako. Koeʻuhi ko e fua manava. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu. Pea ko e ʻofa atu ki he fāmili kotoa pē. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he fale ni. Tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Fakatulou atu. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu, kuo ʻosi ʻenau fakatapu ni. Tā mo ke u pahaki poupou pē mo fakatolá. ʻUluaki kole fakamolemole atu. ʻOku ou hingoa ko Paea Funaki. ʻOku ou talatalanoa pē mo e tangataʻeiki ʻa Sālote. ʻA ia ʻe taʻokete ko Pavale Tupou. Tala e ʻuhinga ʻenau fepikitaki. ʻOku ou talanoa ange ki he taʻokete ko eni. ʻA ko ē ʻoku ou laveʻi ko Mātoto. ʻA ko e fakamolemole pē, ko e ngaahi tuʻunga fale ia naʻe fai ai pē fā. Ko e tangataʻeiki ko Lupo, pea mo hono ongo tuofefine, ko Lusiana pea mo Maliana. Pea ko Lupo eni naʻe mali ki Houma pea mo fanauʻi ʻe Lupo ʻa Malia. Malia eni naʻe fanauʻi ʻa Lasini mo Tupoulola, pea mo Naʻa ʻoku tupu ai ʻa e tangataʻeiki ko ena ʻa Sālote. Ko e ongo tuofefine ko Lusiana pea mo Maliana. Ko Maliana naʻa ne fanauʻi ʻa e fefine ko Luti. Pea ko Luti, naʻe mali ia ki he Haʻanai, ʻoku tupu mai ai ʻa e faʻē ʻa e Palesiteni Mālōlō Toketā ʻAhio. ʻA ko e fefine ko Lusiana, naʻa ne fanauʻi ia ʻa e siana ko Sefo Tauelangi. Pea tupu ai ʻa e tangataʻeiki ko Soane Vahaʻa. ʻO tupu mai ai ʻa e fineʻeiki ʻo tupu ai au. Pea ko ʻeku laveʻi ʻi he kuohili, Naʻa nau feongoongoi ʻaupito ʻo fetokoniʻaki. ʻO laveʻi pē ʻa e mālōlō ʻa e tangataʻeiki ʻa ʻAmanaki. Nau laveʻi pē, naʻa ne tala mai pē homau konga, ʻikai ke u laveʻi ʻa e tupuʻanga. Naʻe pehē he lea ko eni ʻa Kava, mai ʻopa ʻoku ou toki laveʻi ai. Talanoa ange kia ʻAmanaki. Mahalo ko e meʻa pē ko e nofo vā mamaʻo. Ko e ongo fefine naʻa na nofo tupu ange ʻi Fuaʻamotu. Pea ko Lupo. Laveʻi pē mahalo naʻe maʻu fāmili ki Hou. Ka ko e ʻuhinga ia. Fakamālō tangataʻeiki faifekau, pule vāhenga. Ko ia ko e malanga fakaʻeiki ʻaho ko eni. Kau kai mo inu. Ngaahi tāpuaki. Fakanasa. Fakamālō atu, ongo fāmili. Ia ko e ngaahi poupou lelei. Ka hoko ʻa e ʻamanaki ʻa Sione Stephen Siale kae ʻumaʻā ʻa Sālote. Talamonū atu pē kiate kimoua, Stephen kae ʻumaʻā Sālote. ʻE faʻu fāmili. Ko e ngaahi fakaʻamu ē, ko e ngaahi ʻamanaki ki he kahaʻu. Ka ko e fale ʻoku langa kia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke liʻekina. ʻAti ʻo falahi atu koe Sālote. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua, ʻofa ia ʻa Sīsū Kalaisi. Te u hanga fakamaama atu ʻa e ʻofa ko ia. Ki he ongo mātuʻa, ki he ongo mātuʻa ʻa Stephen Siale. Ki he fānau. ʻAti ʻo falahi atu kimoutolu, ngaahi fāmili, pea ki he siasi. Ko e kiʻi tupu ē, ko e kiʻi poupou. ʻIkai ke toe lau au ki he malanga fakaʻeiki, poupou pē ia ʻe he ʻofefine ko eni. Hangē ko e meʻa naʻe fai ʻe ʻAmanaki, ko e talamonū pē mo e poupou. Ko e ʻofa ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ʻene ngata ia. ʻA e melino. Ko e ʻikai ke toe. Ko e ngaahi poupou ē mo e ngaahi akonaki ʻoku fai atu. ʻOfa ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻO ia, ko e mataʻikoloa ia ʻo e fāmili. ʻOfa. Tulou atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he fānau mo e makapuna ʻo e ʻEiki. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau pule. Tapu mavahe foki ʻa Sione Stephen, pea mo Sālote Siale. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu, taʻetō e laʻā, ʻi he fakatapu kuo talamuʻaki ʻe he feohiʻanga ni. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakafofonga atu pē ha kiʻi fakamālō. ʻOku ou nau e tangataʻeiki fuata, ke u ʻotua hake ʻo fakafofonga atu ʻa e Siasi ʻo e Melino. ʻOku ou fakamolemole lahi naʻe ʻikai ke u ʻamanaki ki ai. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kiʻi palopalema fakatekinikale. Ka ʻi ai ha pehālaaki, ka ko e hūfanga he fola ʻosi. Pea mo e Sāpate Paame. ʻIkai te u toe lave ki he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho kuo lave. ʻOku toka mālie ia pē mei he lea fika ʻuluaki, pea mo e lea ʻa e tangataʻeiki ʻa Sione Sitiveni, pea ki he lea ʻa e tangataʻeiki ʻa Sālote, Pea mo e lea naʻe toki ʻosi, kuo ʻosi toka mālie, naʻe ʻiloa ʻoku toe uesia ʻa e koloa naʻe fofola ʻi Malala ki ʻOtua. ʻOku ou fokoutua atu pē ʻaku ʻe Sione Sitiveni, kaungā Sālote Siale, ke u fakafofonga atu ʻa e Siasi ʻo e Melino, fakataha pea mo e Potungāue Ako Fakakalisitiane ʻa e Siasi ʻo e Melino, ʻi he ʻapi ko Malala ki he ʻOtua. ʻA e talitali fiefia mo e talitali māfana ʻa e fola ʻosi kuo fai. ʻOatu ʻetau ngāue pea mo e fatongia ʻi he kahaʻu ʻo ʻetau fononga. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe toe fakauliuli lata ai. Kuo mou meaʻi pē moua e matapā ki Malala ki he ʻOtua. Pea hoʻomou meʻa ange, mou meʻa hifo, ʻoku talitali fiefia mo loto māfana ʻa e tangataʻeiki ko eni ho kāinga naʻe toki lea, ko e setuata tauhi ia ʻo e matapā ki he Malala ki he ʻOtua. Pea fakamālō lahi atu ʻe Sione Sitiveni kaungā Sālote Siale hoʻomou fakaafe ʻa e tangataʻeiki setuata pea mo e siasi. Mau ʻi heni pē kimautolu ke fakahounga ʻa e fakaafe pea mo e fofonga mōfia kuo mou fai. Kuo hulu ʻānoa e teu ia. Pea kuo siʻisiʻi homau fatu hūfanga he fakatapu ke fakaʻaonga ki ai e teu pea mo e fola nima kuo mou fai he ʻaho ni. Fakafofonga atu e fakamālō lahi. ʻE fakafiefia e felōngoaki fiefia ʻoku tau fai he ʻaho ni. Pea mo kinautolu kotoa pē, kau ai hoa ē, ko e tangataʻeiki faifekau pea mei Kolomuʻa. Mei Uelingatoni, neongo pē siʻisiʻi ʻa Uelingatoni, ka ko Kolomuʻa foki. Taʻahine ko ʻAkesa, ʻe meʻa mai he kātoanga ko eni ʻoku fai ai e felōngoaki. ʻE ke tangata ko ʻInoke, meʻa mai pea mei he Tuitui ʻa Tamale mo e Uasi ʻo Tonga. Fai ai e felōngoaki ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho. Pea mo kimoutolu kotoa pē. Setuata Uelingatoni. Pea mo kimoutolu kotoa pē mei he ngaahi tapa kehekehe, mei he ngaahi tuliki kehekehe ʻo ʻAokalani ni. Ko ʻetau felōngoaki he hoʻatā ni. Tau lea kotoa pē ko ʻetau felōngoaki he ʻEiki. Langilangiʻia ai pē hotau ʻEiki, fai ai ʻetau hosana he ʻaho ni. ʻOfa lahi atu kiate koe Sitiveni, ʻe kia Sālote, ʻi he kamata foʻou ʻo e fononga ʻoku tau fai. Ka ʻi ai ha meʻa felāveʻi pea mo ʻetau ngāue ʻoku ʻikai fuʻu maama, pea meiate au ko e meʻa fakamolemole pē ko e motuʻa tokoni au ki he tangataʻeiki setuata lahi ʻo e Siasi ʻo e Melino. Ko e setuata lahi ʻo e Siasi ʻo e Melino ko e tangata ko Kilikali Vaʻinga, naʻe fai fatongia ʻi Saione ʻanenai. Pea ko e motuʻa tokoni setuata eni, ʻoku hingoa ko Semiliu. ʻOku mau tefitoʻi fatongia ia, ko e tauhi pē ʻo e koloa ʻa e siasi mo fai e ngaahi fatongia kuo tuʻutuʻuni he tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue pea mo e taʻahine ko Melevea. Pea pehē foki ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e ngaahi fonua. Ko ia ʻoku mau ʻi heni ai he efiafi ni, fakahoko atu homau ʻofa, fakafofonga atu e fakamālō, ʻo ʻi he fofonga mōfia. Pea mo e tokaʻi kuo fai ʻa e siasi kuo mau ʻinasi ai. Ma lelele muimui mai pea mo e setuata, muimui mai he tuʻa he houʻeiki mo e kau pēseti pea mo e siasi. Fakafofonga atu e fakamālō. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ka hili e ʻaho ni pea meʻa atu ʻa e hoa e faifekau ʻi Uelingatoni pea meʻa atu kimoutolu ki he ngaahi potu kotoa pē te mou meʻa atu ki ai. Pea tauange ke Laumālie ʻo e ʻOtua ke ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, fai ai hotau teu ʻi he fononga. Leveleva fakahohaʻa, kau tatau atu. Fakatapu atu Taitoʻelaʻā. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu ʻeiki kuo fai ʻe Taitoʻelaʻā. Kae ʻatā kiate au ke u tuʻu he ʻaho ko eni, ko e fai pē fakamālō. Ta pilipili ke lahi. Fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi ʻi he taki fononga hao kuo ne fai maʻa ʻetau moʻui. Pea tau tūʻuta ai he Sāpate Pā Mē 2023. Tau kau he Hosana mo e Hiki Tuē. Pea tau aʻusia mai e fuʻu hōtele ko eni ʻo Sitīveni. ʻOku ʻikai ha kaveinga lea ʻi he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ʻoku ou ʻilo, te u foki au ki Uilingatoni ʻauhu, ʻo ʻafio mai pea mei Uilingatoni. ʻOku teʻeki ai ke fai haku fatongia kia Melevea, pea mo e fāmili ʻo ʻeku faʻē, pea mo e fāmili ʻo ʻeku tamai. Miniti ʻe taha ko eni ke u fai ai e fakamālō. Melevea, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe pea mo hoʻo tama ʻi hoʻomo loto lelei ke u lele mai ʻo fakakakato e fatongia. Ko e meʻa pē ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ke ʻilo pē ʻoku ou fuʻu lahi pē au ia hohoa ʻofaʻanga. Pea ko e meʻa pē taha ʻoku ou fiefia ai. Ka ʻoku ou ʻi he takele hoku loto, Melevea pea mo e fāmili. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki hoʻomou manatua ange au ki Uilingatoni. Ki he fāmili ʻeku faʻē, ʻoku ou fakamālō lahi atu. Fānau e fanga tuongaʻane, fānau e fanga tehina, ʻi hoʻomou tuʻu tafaʻaki ke lava e fatongia ko eni. Ka ne ʻikai kimoutolu, heʻikai ke lava e fatongia. Pea ʻoku ʻi heni e fāmili ʻeku tamai, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Hoʻo tuku homou taimi, ka mou ʻomi ke tau teke pē langi ʻo e ʻEiki. Sālote pea mo Sitīveni, ke ʻilo pē ko e foʻi ʻofaʻanga koe. Ma nofo he tēpile Hato Pulelulu, ko au pē naʻa ku hifi e puaka ʻo ʻoange ke fafanga kia Sitīveni. Kei fiefia pē hoku loto he naʻe pehē pē ʻa ʻAkanesi, ngaohi e meʻatokoni ke ʻilo ai ʻa Sitīveni. Sitīveni, neongo ʻoku ke ʻalu koe, ka te u ʻalu atu pē ʻo kei fai e fatongia ʻa ʻAkanesi kia koe. Pea ko e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Koloa e ʻaho ko eni, ʻoku ou tuʻu pē ke fakafoki e lāngilangi pea mo e tāpuaki ki he ʻEiki. Ne tuʻu e kiʻi tuongaʻane ʻo teu ke fai e koniseti. Te u lele ki Uilingatoni ke ʻomi ha fakavaʻe ʻo e tauʻolunga ʻa Folaʻosi. Pea ka maʻu ʻeku tauʻolunga ke fai ʻaki e tauʻolunga ʻa Folaʻosi, te u lele mai ke mahino ʻoku ʻeiki pē ʻa Sione Sitīveni ia he nofo ʻoku mau fai. Te u ngata hē, kau tuku ange ki he tangata ko eni. Kau tapilipili ʻe au ia, ka ne fakaʻosi ʻema lea. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo fai. Tā muʻomuʻa au ke fakaʻosi atu e fatongia ko eni. Ke fakahoko atu pē au. ʻOku tupu he fānau ʻe toko 10. Ko e toko nima fefine, ʻe nima tangata. Lahi taha e tamai. Pea hoko e tokotahi. Ko e fika tolu he fāmili ko e faʻē ʻa Tonaisa pea mo ʻAkesa. ʻAkesa. ʻIkai ha lea ia. Fiefia pē he ʻaho ni koeʻuhi ko e fakatahataha mai e fanga tuofāfine ko eni. Mau ʻi heni pē ke fakamālō atu pē ki he fāmili ʻa e hoa. Fakamālō atu Melevea ki he ngaahi fakafōtunga kotoa pē ʻoku fai ʻi homau fāmili. Ka heʻikai ngalo. lotouʻanga he fāmili ko eni, talu homau hoa mai kia Naisa. ʻI ai ha lea feʻunga ke fakamālō atu. Pea fakamālō atu ki he tamai mo e faʻē ʻa e hoa ʻo Sitīveni mo e fāmili. Mālō muʻa e maʻu koloa lelei. Mālō e tauhi fānau. Ko e ʻaho ni, ko e fāmili ko eni, ko e fāmili naʻe masiva. Ka ko e hoko mai e ʻaho ni, fāmili koloaʻia ha taha eni ʻaho ni. Koeʻuhi he kuo hoko mai e fefine ko eni, ʻe hoko ko ha mataʻikoloa ʻo homau fāmili. ʻOku mau talitali lelei koe, e fāmili, faʻē ʻa Naisa. Pea pehē ki he ʻeiki maama ko eni, tuofefine ko eni, ko ʻema ʻatunga holo pē eni. Ne angi holo pē au he feituʻu kotoa. Pea ʻoku ou lau koloa ai. Lau koloa ai pea ʻoku ou lau tāpuaki. ʻOku ou ongoʻi ʻoku ou koloaʻia. ʻOku ou sio ki he tuofefine naʻa nau pōlepole. Ko e meʻa pē naʻa mau sio ai ʻemau tupu hake, ʻa e feʻofaʻaki ʻemau ngaahi tamai, ʻemau ngaahi faʻē. ʻOku mau ʻi heni pē ʻaho ni ke fakamoʻoni atu, Sitīveni, pehē ki ho hoa. ʻE kei hokohoko atu ai pē ʻa e fatongia naʻa mau sio ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ke fakahoko pē ki he tuofefine ko eni, pehē ki he faifekau. ʻI he meʻa pē naʻa ku tokanga ki ai ʻanenai ko e, ʻi he lea fanongo mai ki he lea ʻa e tokoua ko eni faifekau. Naʻa ne kole ki he hoa Sitīveni ke ne tauhi ʻa Vaimoʻunga. Ka ʻoku ou kole atu pē ki he hoa Sitīveni, fakapōkalamaʻi. ʻE aʻu pē ki he uike ni pea ke talaange pē ki he faifekau kae haʻu koe ʻo nofo heni. Ka ke ʻatā ha taimi. Ka tui ki ai, ʻikai toe ha feituʻu ia ʻene ʻalu ai. Meʻa pē ʻoku ou kole atu ki ai. ʻOku ou fakaʻamu atu moua. Talamonū atu ki he fāmili ʻoku fai. Pehē lea ʻe ʻaho ni, fakamālō atu ki he Faifekau Pule. Koeʻuhi ko e ʻaho ni ka koloa ke tuku he fale ko eni. ʻInasia e fāmili masiva. Mālō. Ko e teʻeki ke ʻosi, ʻoku hoko hono birthday ʻapongipongi. Pea te u ʻalu au ki Uilingatoni. Tuku pē kau hivaʻi tokotaha pē ʻa e birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Matangi. Happy birthday to you. Fakatulou atu. Ke u hūfanga pē muʻa he hala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e konga ʻo e polokalama ko eni. Ka u kiʻi tuku pē muʻa ke fakafofonga atu ha kiʻi lea. Koeʻuhi ko e faʻē ʻa e motuʻa mali, ʻe kuo te moʻu fōutua he tangataʻeiki faifekau. Pea kuo feʻiloaki ʻa e ngaahi lea, kakato e ngaahi tafaʻaki. Ka ʻoku ou fakaongo ki he motuʻa folau mei Tonga, ne u pehē ke u fai ha lea ka ʻoku ʻikai. ʻA e tuku pē ke tuku ke fakafofonga atu. Ka ko e ʻuhinga ia ʻeku toe kiʻi fakalōloa taʻetoe e laʻā ʻi he efiafi. Naʻe tala mai ʻe toki tuku he 6. Pea ʻai pē kiʻi peleti siʻisiʻi kau taimi ke toe hū atu ko e 6. Hū atu ʻosi fakamāʻopoʻopo e ʻū meʻa ia. Pea u pehē ke u ʻai pē ʻo fai ha kiʻi lea faifekau. Ka ko e ʻū lea ke ne lave ki ai, ko e motuʻa hiko veve eni ʻa e faʻē ʻa e tamasiʻi mali. Ka kuo mou lave he monū fola ʻosi kuo fai, mau hū mai ai ki fale ni. Pea ʻoku ou fie loto ke u kau he poupou ki he meʻa naʻe lave ki ai ʻa e tangataʻeiki faifekau, tamai ʻa Sione Sitīveni. Kuo ʻikai ke tau fakatokangaʻi ʻe tautolu ngaahi mātuʻa kuo ʻalu e liliu ʻa e taimi ia. Pea ko e founga ia ko ia ʻa eni kuo tau aʻu ki he kuonga ʻo e tekinolosia, pea ʻoku ui fakapālangi ko e digital era, ʻa ia ʻoku lomilomi pē tokua. Kae kehe, ʻe Faifekau Pule, kuo ke laveʻi pē. ʻOku talanoa ki hoku kiʻi ʻuhiki. Meʻa naʻe pehē, ne meimei ofi he founga ko eni, ʻa ʻene ngāue ko eni ko eni ʻe Faifekau, pea mo Mele Vea, ʻohovale pē ʻoku ou fanongo au ia ki hoku hoa, ko e hingoa hoku hoa ko Kilistina. ʻOhovale pē ʻoku ou fanongo ai ʻoku pehē, ko e fika ē, tā ki ai, tā ki ai. Pea ʻoku ou ʻeke atu Faifekau, pe ko e tā kia hai. Ē, naʻa faifai kuo fai mai ha fakatonutonu ki homau ʻapi. Toki ʻiloʻi Faifekau, tā ko e kiʻi finemotuʻa ʻofefine Faifekau, pea pehē, fai mo tā ke vave ki ai. Ka ʻoku pehē Faifekau, ne meʻapango pē, moʻoni ʻaupito, ko e tāpuaki pē ia ʻi ha kakai, ʻoku nau kei pukepuke ʻa e tau fatunga motuʻa, ko e pē ngaahi meʻa ʻoku kei fiemaʻu ke pukepuke. Ka ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa ia kuo tonu pē ia ke liliu. Pea kātaki fakamolemole Leha ʻUli, ko e ʻuhinga ia ne mau fai ai ʻa e kiʻi kava mo e kiʻi founga ko ia naʻe fai he ʻaho. Ko hono ʻuhinga, ko e loto pē siʻi ongo faʻē. Pea ʻoku ou lele mai au ke fai ʻa e fatongia, ʻo kau ai pē ʻi ai, ka ʻoku ou fiefia pē he ʻoku ou toki ʻilo ʻe au ia, mo e malanga ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻoku tala mai ʻoku lelei ange fai talangofua ia, fai feilaulau, Faifekau. Pea ne ʻuhinga pehē, pea naʻe pē mo hono taumuʻa, ka ʻoku fai pē ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ki he tala naʻe fai ʻe Leha ʻUli mo kinautolu ʻa e kakai ʻoku nau kei pukepuke ʻa e tala ʻa e fonua, he ʻoku mahuʻinga pē. Ko e motuʻa, ʻoku ou ʻilo pē feituʻu ha meʻa motuʻa ka ke tala atu, he ʻoku ou ʻilo ʻoku tokotokolahi eni ʻa e kakai mei he feituʻu ko ia. Ko e motuʻa mo hono foha Faifekau. Pea ʻiloʻi he tangataʻeiki, ʻoku fai e fepauʻaki ʻa hono kiʻi foha mo e kiʻi fefine. ʻIloʻi he tangataʻeiki ia, ʻoku hangehangē ʻoku ʻikai tokanga ʻa hono kiʻi foha ʻoʻona ki he kiʻi fefine tokua ko hono fōtunga pe ko e hā hono faʻahinga tōʻonga, pehē he tangataʻeiki ia ki he kiʻi tama ki hono kiʻi foha. Hei, hei, sio mai, sio mai. ʻOua te ke sio koe ki hono mata, sio koe ki he kiʻi fale koloa. Ka ko e ʻuhinga pehē ʻa ko e ʻalu ʻa e kuonga, ʻe Faifekau, pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga au ke pehē. He ʻoku ou fiefia pē fanongo ki he talanoa ʻa e Faifekau ʻOtala, ʻa ʻenau lotu mo e feinga, pea nau kiʻi fakakaukau ko e mani. Ka ne u siʻi ʻalu ʻeva ke u ʻalu Misiona Sitiveni ʻo kiʻi takataka ai pē ʻo fakasiosio. Ka ʻoku ou toe pehē, masi, meʻa mālō naʻe ʻikai. ʻIo, he naʻa ma miofi ia ha feituʻu ka ko e ʻaho ni ia ko hono ʻaho pē ne toki hoko pē hano taimi pea fai e fakamālō. Ko ia ʻoku ou tuʻu pē ke fakafofonga atu. Ko e ʻuhinga e pikinga mai ki he ʻaho ni ko e faʻē ʻa Sitiveni, ko ʻene faʻē ko hoku mehekitanga. Pea fakamolemole atu Tapa pea mo Toutuʻu ki he Hau. Mafi Toutuʻu ki he Hau, mo kimoutolu ko ena mei he kiʻi vai ko Faʻatoto. Ko e moʻoni, naʻa mou fai ʻa e tauhi. Pea haʻu pē fefine ia, ʻo hangatonu, ʻo fakalaka hake, ʻo ʻalu ʻo lata he hopoʻanga e laʻā. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi fakatukituki he tālalo ʻi Sia. Ko e fefine kolomotuʻa. ʻA e faʻē ko eni, ʻa e faʻē ʻa Sitiveni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e tuʻu hake ke fakafofonga, ʻa e fakamālō atu, ʻa e Taʻitoe Laʻā, fakamālō atu Leha ʻUli, ʻi he fakafitaʻa ʻo e ʻaho ko eni, kuo mau lave ai. Fai pē ngaahi fatongia, pea ʻoku mou fai fakalongolongo pē, ka ʻoku hā pē pea tala pē. Pea fai ʻa e fiefia pē, ʻa e fiefia ki he ongo mātuʻa ʻa Sālote, Faifekau, pea ka ʻamanaki. Mālō ʻaupito, ʻo mou tali ke mau kau mai. He ko homau tuʻunga ko e toʻotoʻo e milimila veve ʻo talitali tuʻa ke hiko e veve. Ka kuo mau hao mai ki loto ni pea ʻoku fai ai e fakamālō lahi. ʻE kimoutolu, koeʻuhi ko e manatua, mautolu ko eni ʻoku tonu ko e nofo mei he tafu, fai meʻa e fatongia. Pea ʻoku pehē e fakamālō, fakamālō atu Faifekau kuo lahi fakamālō, ko e fakafofonga pē ʻa e siʻi faʻē, ʻa Sione Sitiveni, koeʻuhi ko e tapa mai ʻa e ngaahi tapa kehekehe, ʻo fai ai ʻa e felālāveʻi, pea fai ai ʻa e ʻumoʻumo taha, ʻo lava ʻa e ʻaho Tuʻapulelulu, lava mo e ʻaho ko eni, pea fakaʻosi ʻaki hono koloa folofola. ʻOfa atu kia Folaʻosi, pea ʻofa atu ki he ongo mātuʻa mali, ʻofa atu kimoutolu kātoa, leveleva e malanga. Hello. ʻOku fiemaʻu pē ke u fakamālō atu kimoutolu. Haʻu he ʻaho ni. ʻIkai ko ha tamasiʻi lea au ia. My place, ʻi mui, in the kitchen, cook. Pea, ʻa e taʻu ʻe 15 ʻoku ngāue. I've done many weddings, many birthdays. Kau Tonga. This is, mahalo ʻe ʻuluaki mali eni, function. ʻOku ʻikai ke u cook. Tangutu pē. Now, first time, ke u tangutu ʻi muʻa. And ʻoku natural pē, it's something I learned of my aunt. Ko mai lesi. When I first started, ʻi Tonga, well, one of the first things naʻa ne akoʻi mai, if you're not book smart, but you're good with your hands, you follow that. So, I know, kau ha tamasiʻi ʻoku poto, ʻe lea, ʻe ako. Ko e nima, I work. Work harder than anyone else, and I know that I can make up for all the things that I can't do, make it up with hard work. That's the first thing that I ever learned. Yeah. So anything I cherish, it's the biggest thing that I learned. Not book smart, ʻio poto mo fai meʻa, kolo pē ko e nima lelei. Ngāue pē mei lalo ʻio. ʻOku pehē pē ke u fakamālō atu kimoutolu kātoa. Thank you for joining me. Thank you for coming. And thank you for everything. Tapu ki he ʻOtua mo e ʻAfiona mo e Tonga. Tapu ki he houʻeiki. Tapu ki he matāpule. Tapu ki he faifekau pule. Ko e kosipeli ʻo e ʻaho. Mo haʻa kau, mo haʻa faifekau. Fakatapu ki he sētuata, mo haʻa sētuata. Fakatapu ki he ongo ʻeiki māmā. Pehē ki he ongo ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he ongo fāmili, siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi maheni ʻoku tau kau fakataha he ʻaho maʻu. Neongo naʻa ku ʻosi lea he ʻaho Tuʻapulelulu. Kae tuku pē ke u lea fakaʻosi. ʻI he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu kiate au mo Sitīveni, kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakamālō atu Faifekau Pule ki he malanga mālie ʻo e ʻaho ni. Ke fola ʻosi. He ko e ʻaho ʻo e hāʻele fakatuʻi. Pea ʻoku ma loto ke fola ʻosi homa kiʻi fāmili ke meʻangāueʻaki ʻe he ʻEiki. Fakamālō atu ki heʻema houʻeiki maama, koeʻuhi ko homo loto māʻulalo, mo kau mai mo kimaua ʻi homa ʻaho. Fakamālō atu heni ki he ʻulumotuʻa, kia Toli, koeʻuhi ko hoʻo lava mai mei Uelingatoni ke fakakakato e fatongia tangataʻeiki. He ʻoku hounga kiate au he ʻofa ʻoku ke fai. ʻAtonu fakamālō fakaʻosi ki hoku hoa ʻofaʻanga, kia Sitiveni Siale. Neongo naʻa mo ʻosi fanongo pē ia lea kimuʻa, ʻa e anga kamataʻanga ʻo ʻema feohi. Pea ko e moʻoni pē ia. Naʻa ku ʻohovale lahi ʻi he tohi mai ʻa Sione Sitiveni kiate au. He ko e taimi ni ʻoku ʻikai ke fuʻu tokolahi e kau tamaiki ʻoku nau toe hangatonu pehē mai kia kita. Te anga pē ia ni ʻo ʻi mo e kākā. Ka naʻa ku ʻohovale lahi koeʻuhi he tohi mai ʻa Sitiveni ʻo ne introduce mai au. Pea ko e meʻa naʻa ku fili ai au, ko hoku hoa ʻofaʻanga. Because he was very honest. Ko e hoto tai, naʻa ku sio ʻoku anga he loi pe ko e miuki. Pea ʻoku ou fakamālō atu Steven Siale, hoʻo fili au ke hoko ko ho hoa ʻofaʻanga. Neongo pē ʻoku ke fōtunga ʻoku ʻikai ke fuʻu fēfē maʻaku, ka naʻa ke ʻofa pē ʻia au. Neongo ʻoku ʻikai ke poto ha meʻa, ka meʻa pē ʻoku poto ai ko e kai. Pea ʻoku ke ʻiloʻi pē ko hoku vaivaiʻanga ko e meʻakai pē. Fakamālō atu heni ki he tangataʻeiki ʻa Sione Sitiveni, koeʻuhi ko hoʻo fakahingoa pē ma kiʻi foha pea mo ma kiʻi taʻahine kuo fola ʻosi. Pea ʻoku ma loto lelei pē ki ai mo Sione Sitiveni. Ko hono fakakātoa, ko e tuku pē fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene fakahoko ʻa e faʻu fāmili ko eni. ʻOfa pē naʻa mou mākona ʻi he kiʻi feilaulau ʻo e ʻaho ni, pea ma ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō. Ko e kiʻi lea naʻe ongo ko ē ʻi falelotu Tuʻunga Papai, ko hoku loto. Pea ko e foʻi fehuʻi pē ia naʻe fai ʻe he faifekau ʻi he ongo meʻa mai. Pea ko e tali pē ia ko. Kātoa e ʻū meʻa ni kapau he ʻikai ke ke loto koe ki ai, pea ʻe mole pē ʻa e tāpuaki mo e kelesi ko ia. Ka ʻi he fakapapau ʻa Sitīveni mo Sālote, naʻa na tukupā, naʻa na loto ki ai. Tauhi ia ʻi he moʻui lelei, mahamahaki, ʻi he masiva, maʻu meʻa, tauhi ia ʻi he faingataʻa, faingofua, pea te ke sītuʻa pea mei he taha kotoa. Ko ho loto ia, pea ko e tali leʻo lahi ko ē naʻe fai ʻe Sitīveni, ko hoku loto ia. Pea ko e tali ia naʻe fai ʻe Sālote, ʻio, ko hoku loto ia. Pea ko e fakamaʻu ia ko ē ʻo e foʻi kātoanga. Pea tau hoko atu ʻetau fiefia. Ko e talanoa mālie ʻoku fai he efiafi ni ʻi heʻetau fakataha mai, hangē ko ʻetau fakakakato eni ʻa e kātoanga naʻa tau kamata mei Tuʻinga Papai, ʻo ʻosi mai ki he hōtele ko eni ʻa Sitīveni. Pea naʻa ku ʻeke ange ki ai pe ko e hā ʻene ngāue, talamai ko e chef ia. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo palani ko e taimi ʻoku fai ha fuʻu, naʻa ku host ha fuʻu kātoanga pehē ni. Ko Sitīveni mo nautolu naʻa nau hanga ʻo palani ko e hā e foʻi kumala, ko e hā e foʻi meʻi moa, ke shopping mai, ke kukiʻi, ke tau feʻunga kātoa ai. Pea ʻoku ou pehē ko e tāpuaki ia kia Sela pea mo ʻAmanaki. ʻI ai ha taha kuki lelei pē. ʻOku fiemaʻu ʻaupito e kau chef, ko e fakatalaʻi foki ki he kau Kolisi Kuini Sālote. Tonu ke mou ako kuki kātoa. Sai pē tuitui he ʻala fakataunga, ka ko e kuki, ko hoʻo ngāue ko ē ʻoku fai he ʻaho kotoa pē ko e kuki. ʻI ai e kiʻi faifekau ʻe taha naʻa ku ui ai he konifelenisi ke u faifekau ʻi Kolisi Kuini Sālote. 2014, 15. Pea u hū mai ki ai ko e taha e fatongia e faifekau he Tonga ʻi Peito. Pea ʻoku ou fiefia he lea ko eni ʻa Sitīveni, ʻai ke kiʻi kole ka pē ni ke ma kiʻi ō muʻa ki Kolisi Kuini Sālote mo Toloa, ke tisaini ha menu ʻa e ʻapiako. Mou meaʻi pē moutolu ko ē naʻe kolisi tutuku ko ē ʻi Kolisi Kuini Sālote, ko e kai ko ē kolisi, ko e tau ʻā pē ko ē pongipongi ʻo paluʻi e tōpai. Pea ko e hakai pē ko ē tōpai, ko ʻene moho ke tau breakfast e tōpai, pea ʻai leva foʻi konga ʻo tuku ke tau foki mai ʻo lunch tōpai. Pea toki ʻai leva mo e supo ʻi he efiafi. Pea u nofo ko ē ʻo sio ko ē ki he foʻi pēteni ko ia ʻe Sitīveni, ʻo ʻele. ʻOku ʻi ai pē meʻa ko e sapasui. ʻOku ʻi ai pē meʻa ko e laʻi pele mo e laʻi lū. ʻOku ʻi ai pē meʻa ko e hā, nūtolo, ē? ʻO e taimi ko ē naʻe fulifuli, ko e tangi e kau tieta ko ē naʻa nau faʻa fakapikopiko foki he kuki ko ē. Kuo pau ke draw ʻa e menu ke kai ko ē e tamaiki, koeʻuhi ka nau fiefia ai. Pea faʻa ʻomai foki he ngaahi kalasi pea mo e sēniti. Pau tale ki he ʻōfisi. Pau ke tī, ke tau tī pongipongi, ke tau sānuisi hoʻatā, pea tau toki supo pe ko e hā e kiki efiafi. Ē? Naʻe pehē, ʻi he foʻi taʻu ʻe taha ko ē naʻa ku ʻi ai, pea ʻoku fiefia e kau leka. Ko ʻenau pehē pē ko ē ke meʻa, nau tī ko ē. ʻIkai ke toe fai, ʻai ko ē ʻene fuʻu kulo, tōpai pongipongi, tōpai hoʻatā, tōpai efiafi. ʻIkai. Ka ʻoku ou fiefia ē, Sela mo ʻAmanaki, maʻu hoʻomou fuʻu kuki lelei. Chef. Pea u talamai ia, ʻoku ʻatā pē ki he kau Tonga ʻenau maʻu ʻo kai he hōtele. Ke pē ke nau totongi ʻenau kai. ʻO ka ʻio, sai pē kapau ʻe meʻa te u puka mai ha kiʻi fale mali ki he hōtele. Mau ʻeva maʻu kai heni. Maʻamaʻa pē, talamai ʻoku maʻamaʻa pē ʻa e buffet. Ko e kau pālangi pē ʻoku nau ō mai ki heni ʻoku ʻatā ke taha kotoa pē ke tau kau ki he faingamālie ko ia. Talamonū atu ki he fāmili ko eni Faʻafoʻou. Talamai ko e ʻosi pē ʻetau kātoanga, aʻu ki Queenstown. ʻO e tuʻu ʻi fē ʻa Queenstown, talamai tuʻu he taupotu taha ko ē ʻo Nuʻusila. Pea ʻoku tau fiefia kotoa pē, talamonū ki he Sitīveni, kae ʻumaʻā Sālote, pea mo e teu ke hoko atu. Taimi lahi foki ʻoku tau moʻoni pē he taimi ko ē ʻoku tau ʻeva ai. Hangē ko e talanoa ko ē naʻe fai he MC ko ē. Ko e taimi ʻoku tau ʻeva ai, mo ʻetau telefoni, mo ʻetau text, mo ʻetau Facebook, mo e hā fua e ngaahi tekinolosia ko ē ʻaho ni. Tau faʻa moʻoni pē ʻetau lea. Ko e hoko atu, ko e kiʻi foʻi meʻa ʻoku faingataʻa. He te ke toki ʻilo ai e moʻoni. Ko e taimi ʻoku tau fai ʻetau meʻa ai, tau fufū pē foki. ʻAi pē kiʻi meʻa ko ē lelei taha ke sio mai e taʻahine pe ko e tamasiʻi, ko e moʻoni ia. Ka ko ʻene toki haʻu ko ē ʻilo ko ē, ka ko e meʻa fālahi movete ko ē e fāmili, koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻilo kakato. ʻOku ou fakamālō kia Lote, ko ʻene tali, koeʻuhi ko e hangatonu ko ia naʻe fai ko ia ʻe Stephen. ʻIkai toe afe ia. Ka ko e founga pē naʻe ngāueʻaki ʻe Naisa. ʻIkai ke toe lava. Naʻe pehē ʻe Moenoa Puloka, ʻi he pālangi, ko e laine hangatonu, hangatonu. Ka ki he Tonga, ʻoku ngaofi. ʻA ia, kapau te tau ʻalu ki he poini A ki B, ʻe ʻalu hangatonu pē pālangi ʻo tau. Ko e Tonga, ko e afe, takai hake, tānaki mai ʻū meʻa kehekehe. Pea toki aʻu mai ki he moʻoni lava Sālote. Meʻa ʻoku save ni ko e ʻalu hangatonu. Tau lelei ki he poini. Pea tau fiefia kotoa pē fakafetaʻi. He ko hono loto ia. Pea ko hotau loto pē ia. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, he tāpuaki. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi Maunga Kelesi ʻaho ni. ʻOku ou lau foki e kiʻi faingamālie kotoa pē ʻoku tau fakataha ʻi Maunga Kelesi. He ʻoku tau maʻu ai e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakaʻinasi kitautolu. Fakakelesi kitautolu he ngaahi lea mo e hiva. Hangē ko e hiva mālie ko ē naʻe fai ko ē he kau hiva ko ē ʻanenai ʻi Saione. Pea kapau te mau toe hiva ʻi Falelotu Senituli he conference, mou poupou mai ke lava ʻetau ʻalu ʻetau kau hiva, ʻetau ō hiva. ʻOku tala mai ʻoku ʻi ai e hiva ʻa e vahefonua ʻAositelēlia, mo e hiva ʻa e vahefonua ʻAmelika. Ka ko e meʻa ʻoku sai e fai hiva ko ē ʻa Mavava. Koeʻuhi ko ʻene ʻalu hangatonu. Tau fiefia kotoa pē. Ko e fuʻu meʻa naʻe sai hiva ia, ko e fonua hiva Tonga. Mou ʻosi meaʻi pē. Ko ʻetau ʻi ai, mo e hā pē ha hiva. Kapau ʻe fakalaumālie pē ʻetau hiva ʻo tau solo ange ko e solo ko ē kau ʻuliʻuli. Tika ia, he ngaahi fuʻu ʻanitema ko ē ʻoku nau ako ko ē ʻi Tonga. Tau ʻalu pē pea mo e ke mahino, ko tautolu naʻe ʻuluaki vahefonua. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tāpuaki ko ia. Fakamālō atu ki he ngaahi kupu kotoa pē kuo lava mei he ngaahi tuliki kehekehe ʻo e vahefonua. Koeʻuhi ko e kātoanga ko eni ko ʻa Sitīveni mo Sālote. Pea kuo kakato ʻa ʻetau kātoanga ko ia ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku fakamālō lahi ki he ʻOtua, ʻene fakakakato mai ʻa ʻetau lotu, pea mo ʻetau talamonū. Fakaʻosi pē, Faifekau, ʻoku ou kole pē ke tānaki atu pē ki he foʻi laine ko eni he lotu. Ko hoku hingoa ko Mōsese Lata he lotu ʻi muli. Makatuʻunga ia ʻi he kui naʻe ʻalu he lotu ʻi he ʻotu moʻunga ko e Haileni ʻo Papua Niu Kini. Pea tō taua. Hanga leva ʻe he mātuʻa ʻo fakahingoa au ko Mōsese, hingoa ia ki he tangataʻeiki pea mo e faifekau kimuʻa ai, Mōsese Kelekutau. Pea tānaki mai leva Lata he lotu ʻi muli. Pea toki hanga leva nautolu ia ʻo toʻo ʻa e konga lahi, ʻa ia ko e fakanounou pē Lata ʻi muli pē, ʻe muli ʻa e ʻIo. Ka ʻa ia ko e ui fakanounou pē. Ka ko ʻeku kole pē ke fakahū atu muʻa ko e folofola ʻosi he lotu. Siʻi hāʻele. Pea ʻoku ou fiefia pē ʻi he laine ko ia, ʻi he tāpuaki ko ia ʻoku tau ʻinasi ai pea mo e fakatauange pē toka mai hōifua ʻa e ʻOtua, ʻomi ha tāpuaki ke fakafou mai he manava ʻo e siʻi ongo mātuʻa ko ē. Tau fakaʻosi. ʻEiki lelei, ʻoku mau tuku kolōlia mo fakafetaʻi. Fungani maʻu pē hoʻo ʻofa mo e ngaahi tāpuaki. Mau lave monū ai, ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Pea kuo ke lua ʻosi, lioa ʻosi, fola ʻosi e meʻa kotoa, maʻamautolu. Ko e fehuʻi pē pe ʻoku mau loto ki ai, pe ʻoku mau tui ki ai, pe ʻoku mau tali. Ka ko ʻemau kole he houa ko eni ʻOtua, tuku ke mau tali muʻa ʻa hoʻo fekau, ke mau fai pehē atu kiate koe he taimi kotoa pē. ʻEiki, fai tāpuekina mai e kātoanga ko eni kuo mau fakakakato ʻi he efiafi ko eni. Tāpuekina mai ʻa e ongo meʻa mali, Sitiveni kae ʻumaʻā Sālote. Tāpuekina mai e ongo fāmili, siʻi ongo mātuʻa, ongo faifekau, pea pehē foki ki he ngaahi kupu kotoa pē kuo nau lava mai ke mau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻaho ko eni. ʻEiki, ka ʻi ai haʻamau tutuku, tau feʻao pē mo e ʻAfiona, tau fononga muʻa ʻi he fakamanatua e pekia mo e toetuʻu. Hoko ia ko e vaikavaki he fononga ʻoku mau fai he taimi ni. Liliu ai ʻemau moʻui ʻo maʻu ʻa e tāpuaki ʻo ʻitāniti. He ko hoʻo fekau kimautolu ke mau fou mai ʻi heni, ke fou atu ki hēvani kuo teu ʻe he ʻAfiona moʻomautolu. Tali mai ʻEiki ʻa e lotu mo e hū ʻoku mau fai ni, mau kole kotoa ngaahi mālohi ni. Kalaisi pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, mālō ʻaupito.